พี่เลอะไรถึงเวลาสแปมมีสกินตัวอะไรบ้างพี่มีสกินตัวอะไรบ้างขอดูเฮ้ดิยอยากรู้อ่ะขอดูหน่อยมีสกินตัวอะไรบ้างโอ้โหเปิดมาตัวแรกกูเดี๋ยวนี่ไหนล่ะเฮ้ยไอ้ยาเติมเยอะไหมครับไม่ครับพี่ดูนี่นะครับนะครับพี่โมเออใจโอ้โหเย็นใจเย็นเพราะเราอยู่ในไลน์นะหมอเออโอ้เอ้าเออเซ็งบอศูนย์ดูนี่ไม่เยอะผมบอกแล้วโอ้ยผมเปิดไลไม่เยอะเลฟ์จริงยไม่เยอู้อะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยอู้ไม่เยอะไม่เยไม่เยอะเลอะไม่เยอะยอืไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไหนไม่ไหนเยอะจริงไหนไหนไหนใครไหนโกหกผมไหนขอให้โดนไหนผมนะไม่เยอะไม่เยอะใครโกหกขอให้โดนผมนะ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยน่าโอ้กลัวโอ้ยเกินไปเปล่าขนมไหนนะวะไหนแค่นี้วะเองอืม20,000เดี๋ยวกูเปิด20,000แค่นี้เองสองหมื่นเอาอีกกู30,000โอ้ที่สุดโหกาใครวีกูขี้มัว30,000ใครขี้มัวขอให้โดนลุมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้เอายเฮ้ยวีกู30,000จริงเห็นไหมกูบอกแล้วเห็นไหมเห็นแล้วไหมแล้วเห็นไหมคนบอกแล้วจริงเนี่ยอย่าขับรถเท่าไหร่พี่ชนซอมบี้เดี๋ยวเราพังเดี๋ยวเกี่ยวเฮียอะไรใจเย็นอะไรฮัลโหลอยู่ตีกันอะไรโอ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ไปจะหนเฮ้ยพี่กน้ำพี่ขอไอตัวลงศพที่ผมชอบเล่นมันมีสกินใหม่มาปะตัวไหนวะไอผู้แต่งลงศพอะนักแต่งลงศพอันอะนี้เกมอะไร Identity อ๋อตั้งช่างแต่งศพเหรอก็มีนะใช่นะขอดูรู้เปหน่อยล่าวะนี่ตั้งแต่ที่พี่เริ่มเป็นไปที่สังเกตว่าอันนี้คือสกินใหม่ของนางโอ้ผมต้องปิดหูข้างใน Discord ก่อนเลยเพราะว่าอย่างแรก1มันค่อนข้างเสียงดัง2มันอันนี้เดี๋ยวค่อยก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่เดี๋ยวรอก่อนรอเพราะเราชิวผมเปิดอัดวิดีโอไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวไลน์นี้ว่าจะอันนี้บอกมาเรื่องอะไรเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บ Hello, what's up? Welcome to my live stream. Okay, we're playing Honkai Starrail today. First of all, we're gonna gamble for Herta first, and then we're doing the quest later. My English is not that fluent. Alright, this was supposed to be a Thai live stream. Right. Okay, we're just gonna wait for a bit, alright? And then we'll get on to the actual live stream. Be back in 5. วันนี้ผมกลับบ้านเร็วครับวันนี้ผมกลับบ้านเร็วคือกลับมาถึงบ้านประมาณแบบ5 โมงแถวๆเนี้ย นั่นเดี๋ยววันนี้เล่นฮงไกวันนี้ไม่น่าอะไรมาก สนใจดูผมสุ่มอันนี้เปล่าสุ่มกาชา เดี๋ยวผมจะกระโดดจากแต่ละเซิร์ฟไปทั้งเซิร์ฟเพื่อนต่างประเทศและเซิร์ฟเพื่อนข้างในประเทศ อย่างแรกเลยเดี๋ยวตอนนี้อ่ะยังไม่ได้ล็อกอินสำหรับฮงไกแต่เดี๋ยวทำละเดี๋ยวเริ่มละ Hello what's up guys สวัสดีครับกลับมาแล้วฮัลโหลประมาณนี้ต้องปรับเกณฑ์ไมค์ก็แบบนี้ประมาณนี้น่าจะดี เดี๋ยวก็วันนี้พวกเราจะมาเล่นฮงไก starrail กันนะครับ
ำยังไงเอ่ยให้มันจำได้แล้วมันมีวิธีอยู่นี่โอเค let me just give me a moment to make myself small and ประมาณนี้ okay we're not gonna lock that we're gonna lock the background though and how do I do this there's something that how do I explain this some content creators actually do เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูพูดภาษาไทยดีกว่ากูไม่ค่อยอันนี้จะเท่าไหร่เดี๋ยวจะลองให้แบบฮองไกมันสามารถฉายเต็มจอได้คือจะไม่เอาโมเดล VTuber ตัวเองมาบังเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเดี๋ยวทำอะไรได้บ้างค่อยๆจัดไลฟ์กันไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนมาแล้วก่อนดาวน์โหลดข้อมูลเดี๋ยวมาทำตรงนั้นก่อนฮองไกพูดคำหยาบได้ไงฟ้องประธานแน่ใจเย็นอย่าพึ่งรอก่อนผมต้องเปิดไลฟ์สดตัวเองข้างในโทรศัพท์อีกแล้วเพราะว่าผมจะเล่นเกมแล้วมันไม่ใช่ละมันไม่ได้เหมือนไลฟ์การโม้อะครับครั้งนี้ซึ่งแน่นอนผมอยู่ในคอ Discord อยู่ตอนนี้แต่ผมปิดหูไว้เดี๋ยวมาตามดูโอเคฮัลโหล เทสฮัลโหลซาวเช็ค1 2มาแล้วฟ้องคอยดูเถอะใจเย็นเช็คก่อนผมแปะไลฟ์สดผมไว้ไหนบ้างนี่ผมก็จะเอาอันเนี้ยใช้ดูแชทก็แล้วกันทำไมผมครึ่งตัวอีกละเอาละมันแอบครึ่งตัวไม่ได้เลยโอ้คอผมโอ้มันรู้สึกดีมาก น้ำผมเดี๋ยวผมเปิดหูกันถ้าไอตัวนี้ทำอะไรได้ อ๋อตด ฮะ เฮียก็ตรงตัวตกก็ตรงตัว คือมันเป็นตัวโอ้สมมติว่ามันจะมีกระดาษใช่ไหมมันจะมีกระดาษเป็นสกิลของนางแล้วพอนางวางกระดาษใช่ไหมนางก็จะแบบเออ คืออย่างนี้ผมลืมไปว่าผมยังตั้งค่าอันนี้ยังไม่หมดเดี๋ยวเอาใหม่ก่อนผมยังไม่ได้ทำของฮองไกเลยแป๊บนึงนะ capture specific wrinkle starrail exe Honkai starrail ผมก็ว่าผมกดให้ Honkai starrail run เป็น administrator แล้วนะเดี๋ยวนะ hold on ไม่นะผมอย่าบอกนะว่าผมต้องเริ่มไลฟ์สดใหม่โอ้เอาจริงสิ เดี๋ยวมันอยู่ในแบ็กกราวด์หรือเปล่าเดี๋ยวนะกระตึบมาแล้วเดี๋ยว HSI UID บล็อกมาด้วยตึ๊บเอาไว้หลังโมก็แล้วกันโอเคมาแล้ว
แล้วก็เพราะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแบ็กอะเดี๋ยวลองไม่ใช่คนละอันปึ๊บมันก็ไม่ได้บังหน้าจอแล้วนี่ใช่ไหมประมาณนี้ดีไหมหรือว่ายังไงมันดูโอเคไหมอะมันดูไม่คุ้นตาเลยอะแปลกๆเดี๋ยวขอดู POV ของไม่มันต้องใหญ่กว่านี้อะประมาณซะอย่างนี้ได้ปะยังไงตัวผมก็บังอยู่ดีอะเดี๋ยวรออันนี้ก่อนปะในแชทบอกได้ไหมว่าประมาณนี้ได้เปล่าฮัลโหลปากผมก็ยังขยับอยู่นี่ฮัลโหลผมเผลอเมินแชทป่ะนี่ประมาณนี้โอเคอยู่ประมาณนี้โอเคจริงๆใหญ่กว่านี้ได้บางไปเถอะครับไม่ได้เลยโอเคกลับไปเป็นเหมือนเดิมว่าเมื่อเช้าใส่ยาสีฟันข้างล่างแปรงฟันหรือเปล่ายายครับผมไลฟ์สดอยู่ไม่ใช่ว่าน้องเป็นคนที่ไม่ได้แปลงของผมแปลงแล้วนะสีส้มยังอยู่เหมือนเดิมของผมสีส้มของลูกสีเขียวหรือสีส้มสีส้มนั่นน่ะยังไม่ได้แปรงผมแปลงข้างบนแล้วไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็เปิดมาได้ตลอดนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มานี่เลยเพราะว่าถ้าผมก้มหน้าปุ๊บปากผมไม่ขยับใช่ไหมผมต้องนั่งหลังตรงระหว่างในทั้งไลน์นี้โอ้ยพี่ไม้ครับทำไมเวลาพี่พูดเสียงมันออกหูฟังข้างเดียวโอ้ขอบคุณมากครับสำหรับโดเนทแล้วก็อย่างแรกเลยมันเป็นคอนเดนเซอร์ไหมมั้งรู้สึกว่าคือตอนนี้ถ้าเกิดผมพูดอย่างเงี้ยมันน่าจะออกข้างเดียวแต่ถ้าเกิดผมพูดอีกฝั่งหนึ่งมันก็น่าจะออกอีกข้างหนึ่งไหมครับไม่รู้เทสให้หน่อยเมื่อกี้ตกใจโดเนทเมื่อกี้ตกโอ้โหและประเด็นคือมันไม่ได้อ่านข้อความโดเนทไม่ทันด้วยนะเกิดอะไรขึ้นปึ๊บเกิดผมกดใส่อะไรอ่ะเดี๋ยววัดใช่ผมยังอยู่ในคออยู่เลยดูที่เคยเห็นอยู่แล้วก็อัศวินแล้วก็ตัวนี้ด้วยเหมือนกันชื่ออะไรวะไม่รู้เมื่อกี้ใครโดเนทให้ผมรายงานตัวด่วนเลยครับเมื่อกี้ใครโดเนทให้ผมสืบสวนอัคคีภัยไม่มีในนี้ไม่มีใครโดเนทเล่นเกมมันอยู่หรอกูได้โดเนทค่ะได้โดเนทอะไรของผมแล้วน้องปะจริงเหรอมือมาพี่บอกมั้งตอนนี้กูกำลังสร้างน้องมาพี่บอกพี่คือพี่มันยังเป็นต้องสร้างฐานอันนี้ก็ได้นะพี่โอเคยุ่งผมมาหน้าจอที่วิดีโอพี่ลองรับกี่ถุงครับพี่เร็วหนึ่งรวมต่อกี่ตัวครับอะไรนะเดี๋ยวก็มาไปเข้าน้ำโอเคหนึ่งรวมรับกี่ตัวพี่สวัสดีครับคุณซิกนัทที่เข้ามาในไลฟ์นะครับหนึ่งกี่ตัวพี่กี่ตัว
ดีจะผสมไปด้วยเกมต่าง ถูกต้องพวกเรามี ไอ้เหี้ ทั้ ย ง ผมพูด Identity V เมื่อวาน พวกเรามีซอมบอย เกมนี้ พวกเราก็มีฮงไก เกมนี้จะสนุกขึ้นถ้ามีคุณ วัวแพงด้วยวัวแพงเร็วๆนี้วัวแพงเร็วๆนี้ วอลแทง เอ้ยแต่เอา ๆเฮ้ยแต่เอาจริงนะโฟร์เวิร์ดมันก็แทงได้ด้วย จะเป็นคุณซิกนัทที่โดนนะ คือพี่เลยคือผมพูดคนเดียวตั้งนานว่าพี่เปิดไปไว้ผมดูหน่อยดิแม่งสรุปแม่งไอ้ที่ใหม่บัฟไม่เอาแย่เลย อะไรนะ แมนบัฟ ไม่กล้าเก่าไอตอนนั้นตอนที่ผมเล่นครั้งล่าสุดก็ตอนที่แบ็คไว้เข้ามาแรกๆอะตอนที่แป้งยังเล่นอะ แบ็คไว้เลยเหรอ ก็ โอ้โห แล้วก็ ผู้เล่นเก่าเหมือนกันนะเราอ่ะ แหม แบ็คไว้แล้วก็ เราก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ออกจากอันนี้ไม่ โอ้ เจ ย อ บอกเลยว่าทันปัจจุบันน่าเกลียดกว่านี้อีก โอ้ ทดสอบทด แล้ว ส ก็ อบ แล้วก็ไอตัวเริ่มต้นนี่สมัยก่อนมีความ โอ้โห เชื่อ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับคุณซิกนัทเดี๋ยวผมทำ พี่บอกเลยฮาราบารุโคนน่าเกลียด แชท กับนอร์ตันนี่โคตรน่าเกลียดเหมือนกัน ดี๋วผมทำ ไอ้นี่ก็น่าเกลียดเหมือนกัน สักโอเคเกม อ่า จะ ไอสมัยก่อนต้องจ้องหน้า เดี๋ยวเอาไว้สักตรงไหนดีตร ไอ้ ง เหี้ย นี้ กินได้เลยข้อเก นี่ ลียด แล้วจะบอกเลยว่ามีตัวคนที่ผอมกว่าแบ็คไว้ละ โอ้ เดี๋ยวผมไปทำของเกม ไว้ไว้เราจะโหดเลยพี่ รอก่อน สับล่างเลยเล่นยากนิดนึง ทำไมถึงผมปรับไซส์ดู ตอนต้นเกมอะแบ็คไว้เล่นยากสำหรับพี่นะแบ็คไว้เล่นยาก อ้าว แค่ตอนต้นเกมนะพอหลังจากมีสกิลปลดสกิลแล้วมันเริ่มเล่นไม่ยากละ ตัวมันต้องเป็นจริงอ่ะมันเป็นสายดีบัฟอ่ะมันเป็นสายเข้าออกเข้าออกเข้าออก ทำไมถึงผมไปเปลี่ยนไอตัว นี่ alert ไม่ได้อะ ดูสิ่งนี้ไว้ซะ ฮะเกิดอะไรขึ้น โอ้ ทดสอบ alert รี โอ้ยยังกลับเป็นเฟรมบอย ล่าสุดเกิดอะไรอ่ะ อะไร แล้วฉันมี วะ แล้วฉันมีสกินด้วยประเด็น ไม่เอามา ฉัน ขาย ต้องแต่งให้คุณดู มันเอาเบต้ากับมันเอาเบต้าเก่ากูมาขายโอ้ เดี๋ยวผมค่อย ดู ซ่อมทิปมีทีหลังก็แล้วกัน เดี๋ยวเอามาไว้ตรงในแอเรียที่มันน่าจะเห็นชัด กล้องกูอยู่ไหน ประมาณสักตรงนี้ไหมหรือบนเอาบนหัวเลยหรือตรงหน้าอกผมเลย ตัวไหนนะพี่ไอตัวที่แม่งไอฮันเตอร์ พี่ มัน มา แยก เอา ร่าง ดี ร่างน้ำหอมอะร่างผีอะ เอาดี อะไรนะ โอ้โหโย่ ไอตัวร่างไอฮันเตอร์ที่มันเป็นผีอะ โอ้ ที่มันแย โย่ กเป็นสองร่างเลยอะ โอเค มีที่เป็นที่เรียกสองตัวได้จะเป็นฮาราบารุ กับ มัน ที่เป็นผีเหรออันนี้หรือเปล่าที่อันนี้มันเป็นผีไหม ที่เป็นซิกนัท มันแยกร่างเป็นสองร่างเป็นผู้หญิง สามาร อะ ถเช็คได้ด้วยว่าเท่าไหร่ ไอ เป็น วี่ บอท ไอวี่ ก่อนจะเล่นทำงานไม่คุ้ม ไอวี่เป็นตัวที่มองหน้าไม่ได้เวลาจุกแล้วมองหน้าไม่ได้ประเด็น มา คือจุกเลยห้าม จะ ม ม อ อง ง ห ห น้า น้ามันทำไม เป็นตัวที่จุกแล้วเล่นเป็นจุกยากมากเพราะว่ามันห้ามมองหลัง ผมไม่รู้ว่า ทุ ผ ก ม ครั้ง เปิด ที่ มิกเซอร์ ส่วนมากต้อง เฮ้ย คือถ้าเป็นคนที่มองหลังอยู่แล้วก็จุกง่ายแหละแต่ถ้าเป็นคนที่มองหลังบ่อยๆเหมือนพี่เนี่ยก็จุกตัวนี้ยากเหมือนกัน นี่สกินมาร์เซเว่นมาแล้ว ไหนขอดูหน่อย นี่อยู่ใน อุ้ย ใน สวย ใน อะ ไลน์สวยมาก สวยอ่ะ ผมไปกดใส่อะไร ไหนวะ อ๋อผมไปกดใส่อันนี้ของตัว B โหดไหมอ่ะมาร่างใหม่อ่ะ มันไม่ โห ใช่ ดไหมโหดไหม ใหม่มันคือสกินของตัวโลก อ๋อสกินเหรออ๋อของตัวโลกโอ้โหตายห่า นี่10ภูฟรี แต่ประเด็นคือมันสวยไง ถูกนี่ทันเฮอร์ต้ามาแล้วผมบอกแล้วนี่ คือต้า เฮอร์ต้าเฮอร์ต้ามาแล้ว เจอคนอวยแล้ว2 ทัน ไม่ผมไม่ได้อวยครับมันจะมีอีกคนหนึ่งในคอนี้แหละมันเขาอวยกว่าผมอีก ม อันนี้ผมทำไม่ พี่ เป็น ไม่อวยเฮอร์ต้ามากขนาดนั้นนะพี่อวยแอร์เชลอนอ่ะ จูอย่าเพิ่งกีกัน โกทูอีเว จู นต์ ผมต้องขยับโมเดลผมไปมาหน้าจอมันรู้สึกกวนที่ผ่านเลยผมแล้วถ้า เอาไปทางซ้าย ปิด ว่าเอาไปทางซ้ายไง ถ้าผมปิดมันก็จะนี่ด้วยนะทำอะไรไม่ได้ทางซ้ายต้องกดอัลติเมทไงไม่พวกที่ผมหมายถึงคือแบบตัวเรนเดอร์บนหน้าจอผมจะได้เห็นไงว่าโมเดลมันขยับยังไงบ้างเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาไว้ตรงนั้นแหละเอาอะไรไม่ได้
ตอนแรกผมมาตรงนี้มาฟาร์มให้กาลาเกอร์เขาออกเสียงยังไงนะภาษาไทยอ่ะกาลาเกอร์ใช่ไหม ไม่รู้อะ นั่นสินะ เราเรียก เอ้ยเพิ่ม เราเรียก ต่อไป ผมกาเลเกอร์ว่าอะไรเงี้ยอะไรแล้ววะลืม อยากเล่น ไซเฟอร์ ชิปหายเลยเฮีย เอ้ย นี่มาแล้ว กลับยโส ชอบ มันกลับยโสแล้วเหรอ คือผ กลั ม บแล้ว แอคเคาท์นี้ผมจะไม่สุ่มเฮอร์ตาแอคเคาท์นี้ผมจะสุ่มหลิงชา เพราะว่าเอามาเล่นคู่กับแรปป้า โอ้มีแรปป้านี่เอง บาร์เป็น ใช่ โคตร ผ ยาก ม อ๋อโอเคพี่ อันนี้คือ เชื่อ อะไรอ่ะ เชื่อจากปาก อันนี้คืออะไรอ่ะ เออ มัน เป็น เป็นเหมือน material เสริมไหม ใช่ รู้สึก น่าจะมาทีเรียลเสริม ผ่านเสิร์ฟครับบอกเห็น ของเสริมเฉยๆให้เราเสียตังค์เพิ่ม บอก อย่าไปเสียตังค์เลย แม่งโคตรเหมือนในหนังอะ ผมยังอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยแล้วแบบนี้ผมจะต้องโดเนทในไลฟ์ของซิกนัทนะไหมเนี่ย ต้องเดิมพันแล้วแหละ เมื่อกี้โดเนทมาเท่าไหร่ พิมพ์ในแชทหน่อยครับ มาดูดวงก่อนหนึ่งรอบ ยังไม่มีอะไรซูมอีกหนึ่งรอบ ยังไม่เจออะไร เดี๋ยวขยับโมเดลหนีก่อน โอเค ต่อไปสุ่ม10 โอ้โห ต่อไปสุ่ม10พร้อมยัง พร้อมยัง อ่ะชิด ห้าสี่สามสอง 5 ล้าน เนอะ เนิร์ฮะ อ๋อ ไม่เจอ เฮ้ยพี่ชายฉันโดนกัดคออู้ บวก ร้อย หายเลยมึงเลย กูโดนไม่อ่ะ ก่อนนั้นเนี่ยกูโดนตรงหัวเนี่ย เลย แอส เปลี่ยน ตา ท่า พอแล้ว มันเลย โล โอ้โห เฮ้ย ได้ไล เป ฟ์ ลี่ โค ยน นใหม่ ท่า มา สัก ได้ไล เลย ได้ไลฟ์โคนอันนี้มา อะไร ขอ อะ ง เอ้ย กูส ไม่เคยเห็นเลยคนเนี้ย ใช่ไงเพราะมันเพิ่งออกมาใหม่ไง ตุนไว้เยอะ ของ เลย อันนี้ไง บอกเลย ผ่านค โอ้ วามทรงจ โอ้ ำของความทรงจ เรียบร้อย ำล็อกเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาใหม่ เดี๋ยว ซะด้วย เปิดไปล็อกไว้ก่อนไม่เปิดไว้ล็อก ฉันลบเกมนั้นทิ้งไปแล้ว เสียดายอ่ะพี่โหลดมาใหม่เลย โอ้พี่ขายเขาทิ้งด้วยเหมือนกัน อืม โอ้ เพราะว่า บอกว่า โอ้โทษด้วยครับ ใส่ ที่ เอาไปเลย พี่ท้อกับหมด อืม พี่ท้อกับโมเดลของพี่ ว่าไงว่า พี่เปิดได้ตัวอะไรแล้วพี่เตยทำไมพี่ท้อ โอเค รู้สึก ฮาร์โมนีอ้าวผมผมสงสัยผมน่าจะต้องไปแอมฟอร์เรียสก่อนที่จะ ใช่น่าจะใช่แหละ ต้องไปแอมฟอร์เรียสก่อนที่จะไปอันนี้ได้ นี่ไลท์โคนอันนี้ ล็อกตรงไหนอะ เออ ล็อกตรงไหนอะ ก็ let's go Let's go เอ็น Panzer โอ้รู้สึกเจ็บ มาล็อก อือฮึใช่ เจ็บ กินยาแก้ปวดกับเหล้า เดี๋ยว อ๋อ คุยกับเราฮะ ใช่เรื่องจริ เอ๊ะ ง หมูกระเล่า ฮะ เฮ้ยลองดูลิโอมึงจะเป็นเหมือนเฮียนั่นอ่ะ โอ้ยยอยอสัตว์ อยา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  เฮ้ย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  อยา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  แย่ละแย่ละ อยาอยาอยา ดีในซองบ่อยมันไม่มี เดี๋ยวนะดี๋ยวผม เราแก้ปวดได้ยาแก้ปวดได้เหมือนกันเว้ย โอเคเพื่อนได้ แล้วปวดใจและเหล้าแก้ได้ไหมนะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ได้นะ ได้เพื่อนไม่ ถ้ากลับมาจำถ้าเรากลับมาจำมันก็ไม่ได้ปะล่ะ ไม่ฉันเล่งเวลาได้ เวลาตาย เดี๋ยวไอ้ที่กูบอกบาร์บามันเป็นยากอ่ะคือเหมือนที่อันนั้นมันพูดเลยก็คือถ้าแบบถ้ามันรู้หนึ่งตัวแม่งรู้ทั้งหมดอ่ะประมาณนั้นอ่ะคือกูพยายามสเตลแล้วจิ้มทีเดียวแม่งมาหมดเลยอะ เห็นในเห็นสปอยเลอร์ในติ๊กต็อกครับ ของแดนหึงหักอะไรสเปียร์แดนหึงหัก โอ้กูเปลี่ยนท่ามันเลยสัตว์ พอคนเดินถึง โดน อะ กัดคอเปลี่ยน ของแดนหึงหักครับ ตัดต้นไม้ เห็ในส ตัด ปอ ต้นไม้อยู่ดีๆก็มากัดกูเฉย หักได้ไงอะ ไม่รู้เห็นตัวไอ้หัวขาวๆโดนหัวขาวๆดันแท็บ อะไรนะ ช่างไม้เท่าไหร่ทำไมมันกากนะกำแพงมึงอะ กำแพงมันขั้นหนึ่งอ่ะ โอ้ โดนหัวขาววันแท็บ มันเบลอ ใช่โดน มันขั้นหนึ่งเอง มึงไปเอ้ย วันแท็บ มึงเอาซูมก็ได้ หัวขาวไหนวะ ไม่ดูในพีวีพี่ไม่รู้จักชื่อพี่ดูแป๊บเดียวเองพีวี มันต้องใช้เชือกก็ดิประเด็นคือ เชื่อ เบ ง่าย เบไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอ้โบร เดี๋ยวนะ ๆเชื่อกูหาบทสักอันนึงแล้วแงะเก้าอี้แม่งให้หมดอะ มีหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบลดจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ โ
มึงระบายถึงที่นี่วะ คือจะเอาโมเด ก็ ล อีโบดก็อีโบด ก็อีโบดเหรออ๋อโอเค เออ น่าจะต้องทำ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีโบดอยู่กูเล่นเมืองนี้กูเล่นเมืองนี้บ่อยอยู่ แนะนำไปร้านหนังสือแล้วก็อ่านสมุดเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับการช่างไม้แล้วก็ไปแงะโบสถ์นั่นแหละ นี่ไงโบด ไปอ่านหนังสือก่อนไปอ่านหนังสือก่อนเชื่อกู โอเคแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำเควสเดี๋ยวพวกเราจะต้องสุ่มอะไรครับ สุ่มเฮอร์ต้า คือตอนเนี้ยน้ำตัดแล้วน้ำในบ้านกูตัดเลยอ่ะกูอยากทำเครื่องกรองน้ำแล้ว ใช่มี กูยังไม่รู้เลย งบตรงนี้เพิ่มนี่นะลืมไปว่าตรงนี้ก็มีงบเพิ่ม อะถุงขยะ เฮ้ยลูกโคตรเท่เลยว่ะพี่ ใช่รูปเท่จริงรูปเท่จริง ประมาณ ผมลืมไปว่าตรงนี้ กลายมี มี เอ้ย เพิ่ม เฮอร์ต้าอะไร ประมาณ อยู่ไหนวะ นั่ง เฮอร์ต้า ทำ เฮอร์ต้ากับตัวอะไรเฮอร์ต้ากับตัว นี่ อะไร ก็ดูเขาขวาทำแล้วก็นั่งทำตามเขา เอ เฮอร์ต้ากับตัวอะไร อีก10 เดี๋ยว อีก เปิด 10 แล้ว เด็กคนนี้ก็ได้ขนม ได้ หมาที่มัน สุ่ม นั่ง ได้ กิน กี่โลเลยเนี่ย ง่ายนะ สุ่มได้กี่โลเลย ยังไม่ถึงไหนเล โอ้ ยพี่ แล้วกลับบ้านก่อนก็ได้กลับบ้านก่อน ใช่เออ อันนี้ถือว่าสุ่มไม่จริงจังนี่ไลฟ์คนดันเหิงมาละ เดี๋ยวไปหาอีกทีนึงก็ได้ ไลฟ์คนที่กำลังจะโดนวันแท็บนะครับ กดรับของ ไปดึงหอกเขานะครับ เหมือนซ้อมนวด มาสุ่มอีกรอบ ก็ ซ้อมนวด ไม่ได้อะไรหรอก กำลัง ไม่ได้อะไรหรอก ออกดันถึง พอตอนถึงค่ะก็เบเบไม่พอใจสิ่งไม่ถูกใจสิ่งนี้ เดินแล้ว เนี่ยสุ่มแล้วสุ่มอีกสุ่มต่อ นี่นะครับ ว่าอันกูลงมัดอ่ะไม่ พ มี อดาวเทิร์นหักนี่เท่ากับอย่าให้เบเบรู้ อะไรนะ เบเบดโอ้โห ไม่เป็นเขาตาเป็นมันอ่ะมาหาแน่นอนอ่ะ เขาอันนี้ละกลายเป็นเบเบด มันจะมาหาตอนนอนอ่ะมันจะมาหาตอนนอน ไม่รู้อ่ะเรียกเบสธรรมดามันรู้สึกมันรู้สึกขัดใจอ่ะต้องเรียกเบเบส จะให้เขาเป็นยังไงอ่ะ oh 5 free oh ไม่ oh 5 people 3 must pay a โอ้โห price ไป you are one of them ไม่มี by bitter ดันถึงฉันจะโดนเล่นแล้ว แสดง ดันเหินโดนเมียหนุ่มนะ ไหนวะ โอ้ยดันถูก เคยเจอว่าดันเหินโดนหนุ่มนะ อ๋อนี่อ๋อโว้ แล้วคอมมูนิตี้เขาก็มีคอมมูนิตี้ว่าดันถึงโดนเกย์อยู่นะ น้ำ เฮ้ยเฮ้ย กองน้ เฮ้ยเขาคนไกลได้แล้ว ก็ไกลแล้ว เอ้ย เดี๋ยวพักดูเพื่อนสุ่มก่อนไหม เฮ้ย ได้ ถ้าปรับ ได้ เฮ้ย สวย เอา ในเฟซสุ่มให้ดูหน่อยสุ่มให้ดูหน่อย อุ้ยเขากูกับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเมลแป๊บ เดี๋ยวจะสุ่มเฮอร์ต้าในแอคเคาท์นี้แต่เดี๋ยวต้องผมกลับมาแล้วน้องคาย ยาวจังโว้ เพิ่งรู้นะว่าหายไปเพราะแบบแชทมันเงียบ ดาบ ดูอยู่พี่ดูอยู่เพชรแชร์ต่อดิเพชรแชร์ บอ ต่ ก อ คนดูทุกเพจแชร์ดิแชร์ดิ แชร์เลย แชร์เร็ว ว้า โอ้ยเฮีย เดี๋ยวผมเคลมของฟรีของทางฝั่งผมก่อนอ๋อใช่ผมเอา โอ้ยต่อไปวิจัยลีโอ โอ้ยแชร์แล้ว ไม่มี อย่าเป็นลบ มีฟังก์ชัน โอ้ยตั้งเล แป๊บ ย นึงกูได้เสียงอะไรบางอย่าง นั่งรอเลย แฟชั่น ลีโอต้องผมขอวิจัยพี่ต่อนะ วิจัยฮะ ฮะ ขอวิจัยลีโอต่อนะพี่ ขอลีโอผ่าน วิจัยนะครับบอกคนดูทุกคน บอกคนดูทุกคนนะ ว่าเขาจะเมินแชท จริงครับจริง เอ้ย ำช่าง เลย ไม้ นะ ช่างไม้ต้องเวล4นะเว้ย อะกูว่ากูเวล ช่างไม้ต้องเวลเท่าไหร่ เวลโอ้ย25 โอเค คือกูปรับไป15กูลืมแล้วอ่ะ เดี๋ยว แปลก เคลม กูปรับไป15 หมดเลยเคลม กูปรับได้เนี่ย15ได้แล้วมันได้ EP ใช่ป่ะใช่ เงินจริงจัง เมินจริงจังอะไรเมินโอ้ ไหนพีทสุ่มให้ดิฉันดูหน่อยค่ะ เข้าอยู่พี่คอมไม่ดีแล้วพี่ผมจะพังแล้ว เลื่อนอีกไม่เลื่อนไปอันนั้นเฟอร์นิเจอร์มันอยู่หมวดเฟอร์นิเจ เดี๋ อ ยว ร์ พี่เข้าในเกมมาต้องเช็คไฟล์ก่อนดิแล้วมันก็จะรีเกมอีกรอบหนึ่งผมเพิ่งโหลดเสร็จนะ
ไม่มีอะไรวะ นี่นะครับนี่แหละวิธี ฟา ฟา ร์ม ร์ แล้ว ม What the fuck ลองน้ำฝนไม่เขียนอะไรน้ำฝนนะ แบ็กเซจเขาโคตรโล่งอ่ะแต่แบ็กเซจกูแม่งยาวเป็นหางว่าว โอ้โห เอ๊ะ น้ำ มันไม่ขนาดนั้นหรอก มันหมูเด้ง อืม โฟนเขียนไงวะ เก็บของฟรีให้หมดเลยอันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ ไม่มีโอ้ ไหน มึงเห็นแค่ฝน มั ป น ก จะ ติ มี นะ ก้อนเหลี่ยมๆอ่ะยังไม่รู้เลยว่ามันเอามาใช้ทำอะไร โฟนเขียนไงวะ ไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย โอ้ฟัน อะไรคือก้อนเหลี่ยม เดี๋ยวรอก่อนเนี่ยเพนนาโคนี่ยังไปไม่ถึง ไม่ อันนี้ก็ยังไม่ถึง มันเดิมทำมันถูกแล้วเมื่อกี้ ก็เหลือไหนวะ เออไม่รู้ว่ามันเพิ่งเข้าผมจะรู้ไหมโอ้ยเขา โอ้โห เลยโอ้ยแตกแบบสุดตีดเลย เอาเหี้ย เกมกระจอกเกมกระจอก เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีฟูกที่นอนเลยเหรอ โอ้ย นี่60 ภู60 ภู โอ้ย แบบ 10 โลขอมิโซ10 โล แล้วคือผมสุ่มไปแล้ว40แล้วผมมีการันตี ไม่มี มันก็เลยไม่หนุก อ้าว เข้าไป ลุมเลย ไม่มี พี่ไม้ มันไม่หนุกเพราะผมมีการันตี ที่กูส่งให้ เอ้ยมันไม่หนุก อะไรวะกูไม่ อะไร มี แต่ มี พวกเรากำลัง การันตี เดี๋ยวพวกเรากำลังจะไปดูคนที่มันไม่มีการันตีแล้วเพิ่งกลับมาเล่น เบื่อแมน ผมจะแชร์จอไม่ได้เพราะมันเป็น Discord อ่ะมันเป็นโลกส่วนตัว พี่เล่นไปสักพักก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วบอก เดี๋ยวก็ได้ จะให้ผมสุ่มก่อนว่างั้น ไอ้ที่เหลือนี่เป็นมอสนะเนี่ ตุ ย มกาดีไอคนมีการันตีอ่ะ ทั่วไป ไม่มัน มี ไม่มัน เบื่อ ไม่มันหร แค่ อ เรื่อย แค่หวังเออร์ลี่อ่ะ ตอนนี้แค่หวังเออร์ลี่อย่างเดียวอ่ะ ผมสุ่มไปแล้ว40ไงมัน40พิตตี้แล้วอ่ะ ตุ่มเล เออย น่าจะเรียนรู้ได้แค่ ถ้าอยู่ใน 500 เฟส70 ก็ถือว่าเออร์ลี่อยู่นะเอ้ยไม่ใช่ต้อง60ดิถ้ากลไกอ่ะ เหมือนกูต้องอ่านหนังสือไอ้นี่ด้วยนะมั้ง คุณต้องอ่านหนังสือ โอเคมึงแปลไทยนี่หว่าลืมต้องเขียนลำไหน เดี๋ยว แล้วนะ พี่เลรอโหลดอีกนานเลยวะ เอาให้เขาเขาคนนั้นสุ่มก่อนเนี่ยบอกแล้ว ได้ให้คนนั้นเล่นก่อนดิ ก่อนเขาคนนั้นจะสุ่มเขาคนนั้นต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บ โอ้ โอย เค โอ้ จังหวะนี้แชทยังไม่มีข้อความอะไรเพิ่มเติมนะ อุ้ย นี่ไงวะ แรง ไม่มีได้ไงวะ อะไรวะ เอ้ย สมบ่อยมึงทำอะไร มึงทำอะไรลงไปมันสิ่งที่จะใช้ ถ้าแชท คือ ไม่มีข้อความแล้วก็พิมพ์เลย แอนไม้4ตะปู4ถุงขยะ4แล้วก็เลื่อย กระโปรงกูมีแล้ว เอ้ยเดี๋ยวกระเป๋าอันไหนวะกูวางไว้ไหนวะ อ๋อนอกบ้านเนี่ยวะ พิมพ์ว่าอะไรดี ฮะ เอ๊ะ แน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวเขาบิ หอกซีซั่นนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย รอบประตูก่อนหรือว่ามันต้องสร้างไอ้นี่วะ เนี่ยสร้างเนี่ยเนี่ย ใช่ ใช่ปะ ใช่ก็ตกแต่งแล้วล่างกูลืมไปล่างอีกอันนึง เอาเดี๋ยว ไม่ใช่อีกขึ้นถูกแล้วอันบนถูกแล้ว เดี๋ยว ทำไม อะไร ทำไม เตรียม กู บทปลุกใจก่อนสุ่ม คือตกแต่ง แหม เตียง นี่นะครับ ต้อง เมื่อแผ่นที่แล้วเมื่อแผ่นที่แล้วพวกเราเสีย50-50ให้กับไฟไฟ ไม่ แต่วันนี้ ผมไม่รู้เลยแต่ของพี่อะตา ดู รู้ อ ละ ยู่ดูอยู่ แต่วันนี้ ไม่ นะ มี ครับ สอนนี่ด้วย เรามีการันตี ถุง และเรา ดำ ก็ สี ได้ เห ล ลื ง อ ทุน เขาเล่นโทรศัพ สิ่ ท์ ง อยู่ นี้ในแอคเคาท์พวกเราได้ลงทุนกับการบริจาค ถุงดำสีเหลือง นิดหนึ่ง อ๋อ ให้แอคเคาท์กับน้อง เจ็ดเลยเหรอ ของผมนี่คือแอคเคาท์ของน้องผมที่น้องเขาไม่เล่นแล้ว วันนี้พวกเราจะเอาเฮอร์ต้ากลับบ้าน และถ้าเป็นไปได้พวกเราจะเอาไลท์คน เพราะฉะนั้นมา3 2 1สุ่ม หนึ่งขอบสวย เอวน่ะทำเพี้ยอะไรเนี่ย What the fuck ไอ้แค่จอเพี้ยเลย ๆโอ้ยโอ้พี่ที่สามสี่มุมสุดก็สุดยอดอะ รู้สึกจะแค่สีม่วงโอเค ใครช่วยเล่นเปล่าน้อง นี่มีอันนี้ละของผ่านความทรง กัน จำ ไหนกัน ที่ ไหน สามสี่มุมกดเข้าสุดยอดอะโอ้โหจะร้องไห้โอ้โห อย่างนั้น ต่อครับต่อ ดูสีทองเป็นอยู่ไม่เป็นไร ได้ นอน ยาง สีม่วง อะไรยิงไม่เข้า โอ้ my god ตุ่ม ไม่ สิบครั้งมัน เออ จะ รี่หรอ ติดม่วงอยู่แล้ว อย่า ไม่เออรี่โอ้ยโคตรเท่
ควรเก็บลง ไม่เออรี่อ่ะ ดูเออรี่โอ้ เกม ย มอดอันเนี้ย นี่ไงพี่ ที่กันฝน เฮอร์ต้าเนี่ยเฮอร์ต้า มันคือ มาแล้ว กัน มาแล้ว กันฝุ่น100%เลย แล้ว กันฝุ่น อันนี้ก็มาแล้วเฮ้ยการนี้ ไปเลย ผมชอบคำนี้ มีแบบถอดหัว และ กับ นี่ สวม เฮ หั อ ว ร์ต้าก็มาแล้ว อยากได้เฮอร์ต้าไม่มาแล้ว โคลาเฮอร์ต้ามาแล้ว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  เฮ้ยมาแล้ว มาให้ มาแล้ว มาแล้ว ดูเลนไหม ไม่เป็นมาเลย มันไม่หลุดเลทหรอก มันไม่ห ไม่ ลุ หลุ ด ด เล เล ท ทหรอก เชื่อผม อย่าใช้ที่เป็นแฉลง เขาคู่นี้มีการันตี อ๋อถ้าหลุดเลนรั่วเลย เท่าไหร่นะจำไม่ได้ ไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอก เฮอร์ต้า เย้ เย้เย้ อีปิ ไม่รู้อะซิมเฮอร์ต้ามากกว่าเฟรไฟ เอ้ยถังขยะอยู่ไหน ขอสองได้ไหมขอสองเลย นะ ดับเบิล อุ้ยดุง ไม่มี พวกเราได้เดอะเฮอร์ต้ากลับมาแล้วปลาต่อไป มีกิโลอ่ะขอดูโลหน่อย ในนี้เหรอ อืม ในนี้รู้สาม เจอแล้ว พี่ สาม โอ้ ไม่เป็นไร เอา4 ดาว มายังได้อยู่ โอ้ โก้ได้แล้ว แต่พี่กด1 ตัวนะเมื่อกี้ ใช่ใช่ เอา ไม่รู้ด้วยนะไอ้นี่กี่โล ผมอยู่ในงบ จริง งบผมอยู่ตรงนี้ กูปรับได้อีกพีประมาณ15ไอ้เหี้ย อ๋อมึง 15 เพราะเรากลับมาได้เพราะเรากลับมาได้ ยัง55%อยู่เลย ไอ้ที่มึงตั้งให้กูอ่ะกูหาไม่เจอตัดโดนลบ สุ่ม10รอบสุดท้ายแล้วสุ่ม10รอบสุดท้ายไม่แล้วหลังจากนี้พวกเราจะไปดูเพชรละ ไม่อย่า50หาอะไรเข้าไปเลยถึงแล้วเดี๋ยวบอก ไม่ได้พี่จะให้ทำไงพี่แม่ง ทำไมถึงเดินเหินออกมา โอ้ยมีอะไรเลย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปเล่นกิจเอานะคะ ทำไมแชทมันนิ่งจังเลย แชทนิ่งอ่ะ แชทนิ่งจังเลย แปลกๆ เพราะว่าปกติจะมีคนเมาส์อยู่ในแชทตลอด จริงไหม ครั้งแรกเพื่อนพี่ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นคนทำงาน เดอะเฮอร์ต้า เป็นคนทำงานกินวันกินค่ำ โอ้ย เบรอะและเบรอะ โอ้ยเขาต้อง ผมแอคเคาท์นี้เลเวลมันน้อยมาก ผมยังใช้อาร์ติแฟกต์4 ดาวอยู่เลย พี่โม โอ้มีดบาดนิ้วโอ้ สกิลอิชู ไอ้ควาย We mustn't cling to the past ดูจาก ไม่ทำยังไงให้พี่มันหวานยูอะ ก็แค่เปิดกระป๋อง นี่ I can save more lives. เหี้ยเกมมึงจะเอาอะไรไปไหนวะ นี่ เนี่ย นะครับพวกเราได้พวกเราหมอในเกม กู นี้ เพิ่ง หมด รู้ แล้ว แม่งเปิดกระป๋องแม่งบัตรไม่ได้ ถ้าลงมอดอะมันจะเป็นอย่างนั้นด้วยเว้ย โอ้โห จบใน มั ข่าง วโดน น่าจะ มีโอกาสบาดนิ้วเหรอ ไม่มันจะมีให้เลือกอะแบบยังไงว่าใช้มีดใช้นู่นนี่ใช้ไขควงใช้ประแจที่ไม่รู้เยอะแยะ เดี๋ยวจัดทีมก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยกลับมาฟาร์มส่วนตัว เพราะพวกเราจะไม่ใช้เฮอร์ต้าหรอก ครั้งนี้แน่นอน กูก็งงว่ามันใช้สูตรไหนไม่ใช้ประแจ แน่นอนคน วิดีโอคืออะไรวะมันยิง จริงหรือ มันยิงหัวผมแต่มันโดนตีตะขาบอ่ะคืออะไรวะมันยิงหัวผม ต้า แต่มันโดนตีตะขาบ ต้องข่าวเคยล่าสุดอะดิ กาก Every star is a miracle. ใช่หรอ ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่แบบ โดนเขียนแสบโดนเขียน ไม่ปกติพออัปเดตมาใหม่ใช่ไหมก็ต้องฟาร์มของที่เขาแบบสร้างมาให้ล่าสุดไงซึ่งส่วนมากมันจะอยู่ในโลกใหม่หรือไม่ก็ควิส The ใหม่ good stuff is further รู้สึก ahead. เหมือนว่าแบบจะไป Don't stop อ่านอันนี้ now มาแล้วมันเป็นของเพนาโคนี่ปะหวังว่าไม่ ไม่ นะ รู้ไม่เคยอ่านของเฮอร์ต้าไม่ได้ติดตามฮอนไกแล้ว แต่รู้ว่ามีเฮอร์ต้าเข้าเฉยๆมีเฮอร์ต้ากับแมกับนิวแมปเข้าที่พี่รู้ ใช่แล้วก็มีตัวละครใหม่ Amphoreus ผู้ชายเยอะเลย พี่เลถูก ประเด็ ใจ น ไม่พี่ไม่ได้ถูกใจผู้ชายพี่ถูกใจไอ้น้องหัวชมพูอะที่มีอาวุธเป็นเขียวอะโคตรถูกใจคนนั้นเลย
Go โอ้ home ชิตไอจอ น้องมีไตเติ้ลเลยนะที่อะไรเกี่ยวกับความตายอ่ะ อ้าว พี่ อ้าวเฮ้ยอยู่ดีๆโมเดลผมก็ใหญ่บิ๊กเบิ้ม พี่ เดี๋ยวลงโหนกระแสแม่งพี่ไปดูโหนกระแสดิเขาลงคลิปเมื่อ11 ชั่วโมงที่แล้วแล้วดูคลิ ดู ป แล้วอ่ะ ที่เขาลง ดูแล้วอ่ะลงอะไรวะไอผมสวยปะอะไรวะใช่ปะ พี่หลวง อะไรอะ ช่วยผมด้วยพี่ดู ผมคันมากแล้วกูคันจริงเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อาบน้ โอ้ไรโคนนี้ไม่น่าดี อาบแล้ว ตาย ำไว้ทีหลัง ผมน่าจะต้องเอาเซอร์วาลออกแล้วก็แลกกับเฮอร์ต้าแล้วแหละเพราะว่าไรโคนนี้ไม่ได้เรื่อง เนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มมาบ้านกู ไอ้เหี้ยรถแม่งไม่มีกันสายสัตว์ เฮ้ยมึงบ่นอะไรไปเล่นอเมริกาไป อเมริกามัน ไลท์โค มันต้องเกียร์ 5 นี่ พี่ น่าจะได้อยู่ รู้สึกว่านะเพราะเป็นกุญแจเหมือนกัน จริงไหมเปิ้มอเมริกามันมีการสายนะเว้ยใช่ปะ ช่วงต้นนะอันนี้ไม่ได้วอร์ทันเดอร์นะวอร์แพง ชี้ นะ ดีไม่อยู่ วอร์ทันเดอร์จริงที่จริงแล้วอันนี้คือวอร์ทันเดอร์ อเมริกา จริงยิงนิดเดียวไม่จอด ผมเป็นกลางครับ กลางเบอร์ลิน บูริต้า เบอร์ลิงตัน โอ้โหได้ เล่นอะไรดีวะ ยิงโคตรน้อยเลย ใช่มันของมันอยู่เพนาโคนี่อ่ะของมันอยู่เพนาโคนี่ เพชรสุ่มยังเพชร สุ่มได้ยังเพชร สุ่มได้ยังเพชรเพชร สุ่มได้ยังเพชรสุ่มได้ยังจะก่อเท่าไหร่วะ ผมว่าเพชรไม่น่ามีอะไรให้สุ่มชัวร์เลยอ่ะ จริงพี่ นี่เบส โอ้ยเดียวผ่านเป็นบัฟว่ะ มึงยอมบอกดิกูต่อยแล้วไอ้เหี้ยไม่ใหญ่ เฮ้ยใจเย็น พี่เอาแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่ ไม่รู้อ่ะ ไลท์โคนนี้น่าจะได้เรื่องอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไลท์โคนสีดาวให้ Bro I did not want COA I don't give a fuck about COA ว่าโยแรงเกินจัด เฮ้ย ใหม่ก่อนโอ้ผมไม่ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ เรา อีก ซีอุ้ยเดียวผ่านแม่งเจาะเยอะจังวะเจาะเยอะเกิน เสียงชาจอใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวหลักฐานจะอยู่ใกล้กันขนาดนี้เลยเหรอ ใครดูไลท์โค มึ น งเจาะเยอะจังวะ เดี๋ยวกูได้เสียงอย่างงี้กูรู้เลยเดี๋ยว ซอมบี้ มาไฟบ้านกูดับ เรียบร้อ อ๋อย โอเคไม่เป็นไรแถวบ้านกูมีเครื่องเปิดไฟอยู่แล้วแม่งดัง ที่เฮีย แน่นอน อ๋อนี่คือผลที่มึงสร้างกำแพงใช่ไหมเนี่ย ใช่แต่แถวเนี้ยมันก็ปลอดภัยอยู่นิดนึง หนึ่ง นิดนึง เฮอร์ต้ามันใช้เป็นอะไรมันไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม คือจะให้กูอยู่ที่ไหนแล้วตอนเนี้ย เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสกิน รถ เซเว่น รถก็ขับได้นะแต่กูอยากเติมน้ำมันแต่มันเติมไม่ได้อะไอ้เหี้ย เดี๋ยว ไม่ลมบอส คือ บาร์อาร์ตไว้ Play เหี้ย like how you ไม่ usually มา do หมด in the simulated universe. ทำไมต้องแต่งหัวแล้วมันแบบ ไม่เล่น โคตรน่ากลัวแม่งแก๊กด้านข้างกลัว ไม่งลาดมอสใส่มึง ยิง อะ พี่มาผมว่างั้น ไม่งลาดมอสใส่มึงอะ รหัส โอ้โหกดเมียก็สุดยอดเลยดี3-4จะร้องไห้ พี่อยากได้รหัสมอสมันจะมี อย่า จะมี ปี ใครไม่ 24 พูด รุ่นติด อยาก ต่ ได้ อ รหัส นิด ม นึ อง สอย่า เอาจริง อย่าใช้รหัสมอสใส่กู อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยพี่ขี้เกียจแปลอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่า ประเด็นคือเขาบอกว่าเขาขี้เกียจแปลแสดงว่าเขาแปลเป็นนะครับ อ้าว อ้าว แมนเทอร์แมนเทอร์ เอาว่ะ เพชรจัดการเลย สต็อปนูเขาก็มีตารางให้อยู่นะ ก็ถูก ก็ถูกแต่ นี่ ผมที่ไม่รู้เรื่อง ว้า มาอยู่บนพลท หล หา อ ร ด เขาก็มีให้ดู ที่อยู่ใน ไป ห้องน้ำบีก็จะแบบ เป็นหลอดที่อยู่ในห้องน้ำบีก็จะแบบ พี่เป็นพี่เรียนลูกเสือสมุทรเขาก็มีทหารเรือมาสอนที่ให้พี่อ่ะแต่พี่ไม่ฟังไม่ฟังอะแหละแต่แค่ไม่เคยแปลออก ไม่ ว่ารอบนั้นจะแปลว่าอะไรวะ พี่ไม่ได้อ่านแผนที่อ่ะ เฮ้ยอย่าบังอย่าบังคนกับบังลิง มานี่ เรียนรหัสมอสอ่ะ แต่แม่งต้องอ่าน คือ ไม้ รู้สึ ทะ ก เล ว่าตอนนั้นเขาจะแบบตุ๊ดเลยแล้วก็ตื่น
มันจะเสียงจะมีเสียงขีดจุด ใช่ จุดขีด ฟังโคตรแย่เลย สำหรับผมแบบมันก็ได้อยู่นิดนึงนิดนึง ใช่ไหมกูอย่างฮาเลยไอ้แม่ง เอาละถึงเวลาอิน วัน เนอร์ วันนั้นที่พี่ฟังที่เขาเปิดให้ฟังจริงๆอ่ะพี่นั่งเลยอะ จริง แม่งคำนวณยังไงวะพื้นที่ตรงหน้าแม่งไงเฮียเนินติดลบอ่ะโคตร เฮ้ย เฮีย เพชรมันได้แล้วเพชรมันสุ่มได้แล้ว อุ้ย71ไปแล้วไปแล้ว เพชรมันสุ่มได้แล้วเพชรมันสุ่มได้ น้อยโมย โดย โอ้ผมเกือบปิดเกมแล้วเดี๋ยวปิด เปลี่ยน เกย์ผมเชื่อ อ๋อ เนี่ย เนี่ยเขาทำตัวอย่างนี้แหละเขาทำ โอ้ ตัวอย่างนี้ ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอหน้าขลังทำอีก นั่น เพราะอย่างนั้นผมปิดไลฟ์ผมแล้ว อ๋อเฮ้ย ไม่ใช่ไลฟ์ผมสิไลฟ์ของอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อีลิงซูลิง ไลฟ์ดิสใช่ไลฟ์ของ Discord คนรู้นี่เขาสุ่มได้แล้วเขาสุ่มได้แล้ว กูอยู่รหัสไหนวะ อย่าซีลิงอย่าซีลิง เดี๋ยวค่อยไปบนโต๊ะเลย อุ้ย อ้าว แล้วก็ไม่ดู โอ้เพชรทำไมเป็นคนอย่าง อยู่รหัสหลัก นี้ ชัวร์ นี่เป็นยังไงแบบนี้อ่ะ รหัสหลักชัวร์พี่ ไหน อยู่ ดู รหัส ดิ หลัก N6 เฮ้ยฝุ่นมันจะตกเขี้ยกันน่ะ พี่ไปต่อยกับซุดดิพี่ 15อุ้ยไปเต่า ไปต่อย ใจเย็นนะใจ ไป เย็น กับ นะ ผีก่อนดีกว่าเฮียไปเติมซุดเลยนะซุดเป็นกำลัง ต่อย นั่ง กับผี นั่งมองกูอยู่ไหนเฮีย คุณรู้จักเครโทสเปล่า พอเลย ดีขนาดที่เกมแม่งมีฟ้าป่าหัวมึงอ่ะหรือแม่งมีวะ เฮ้ยมีขึ้นมาแบบอ้าวแล้ว ส ไม่ เกนชินมีนะ โอ้ย โอ้ยเคนชินเก ผ่าน น ที่ หักยังไงก็โดนอ่ะฟ้าป่า พี่ไม่เอา แต่มันก็ไม่ได้โดนทุกรอบนะ แค่วางออกจากที่แล้วที่มันฝนตกอะ ได้เวลา พี่ เลื ไม่ อก เอา ของ ท่า อา แพ้ สา ทาง ใน ไป ริม แก้ ซับ พี่ ตัวฟ้าผ่าโทษอะไรเด่น ก็ทุกอย่าง จริงเฮีย จริงฮะ ตอนแรกกูอยู่ตรงนี่นะตัวเซตอะ เพชรทำไมคอมมึงช้าจังวะ ตรงเนี้ยเปิ่มกูอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกและ ใจเย็น แล้ ไม่แรงเหมือนพวกเรา ลง ใจเย็นนะใจ ล เย็ ง น มา นะ ของด้านล่างปุ๊บสัญญาณเตือนภัยดังปุ๊บบุ้มเรียบร้อยเหี้ยแม่งมาเป็น ข้างในไลน์นี้พวกเราจะมีคนอยู่2ประเภท คน วัน ที่ เนี้ย เล่น ไม่ต้องมด คนที่เล่น Identity V คนที่เล่น มันจะขนาดนี้อีกถ้ากูลงอ่ะ ค ตอนแรก ที่ กู เล่ แบบ Honkai ลงดีปุ๊วะ เอ๊ะ ไม่ดี โอ้แพงมันเอามุมแถลบใส่เฮ้ย อย่างแรกมีอะไรได้ยิน นะ เก็บ จะพาไปดูเลยดีกว่าไอ้เหี้ยมันจะเละมากอะแบบนี่ของฟรีของ ตอนแรกอยู่ ฟรีเก็บให้หมด เย็นๆเลยก่อน โอ้ยไม่มีเวลาเยอะเว้ย เดี๋ยวผมกดของผมอ่ะเดี๋ยว ไม่เป็นไรจังเลย เฮ้ย เดี๋ยวดูเพื่อนเขาลีลาก่อนนานกดไม่โดนด้วย ไม่กดโดนแค่ไม่ได้ใช้ โอ้ยอยากสวีก่อนดี อันนี้ทาง เรียนตัวอะไรดีวะ นครไม่เคยหลับไหลเอ้ยนครอีกเละนครอีกเละแบบนี้น่าเบื่อว่ะ โอ้ชิต เพชรให้หมด ว้า เก็บ ว ให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด เรา มี เราต้องไป เท่าไหร่ก็เก็บให้หมด อุ้ยอยากดูเขาสู้มาแต่เราเล่นเกมอยู่ เราจะรอเขาไหม จะให้รอโอ้โหงั้นพี่ขอตายเลยขอให้โดนตัวเองโดนไล่คนแรก มีบลม คือมันเป็นการบอกว่า มันเป็นคำกล่าวที่ค่อนข้างจะนี่เลยนะเลย มันทาง ไม่นาน ที่ โดน จะ ไล่จริง เดี๋ยวนะ เขาคงไม่ไล่รอตูดหรอก เลยไม่ขาดละ แต่ตอนร้อง ว้าวไป จะรอไหมถ้าอยากรอเดี๋ยวพี่ตายไว้ให้ไม่สัญญานะว่าทันจะไล่พี่อ่ะเขาเล่นตัวจุก พี่ก็เล่นตัวสายปั่นดิพี่ นี่ไงอยู่ที่เดิมนี่ ยัง ตรง ตัว เนี้ย ปั่นมันไม่มันอยากป่วนทัน มันจะมีร่องรอยที่กูย้ายคง ไม่ ย้าย ได้ถ้าเจอหันเดี๋ยวถ้าเจอหันเก่งเกินเดี๋ยวพี่ร้อง เออ โอ้ย ไม่ใช่ละ ร่องรอยดูอยู่ ชิบหายละมุมแม่งตั้งฉาก ไม่ไกลอ่ะ ไม่ได้มันขับ อะไรตั้งฉาก อย่าล้มแย่ โอ้ยมันหนัง45ไส้ จะ
จะรอไหม อย่าพัง จะ ดิ รอไหมจะรอไหมจะรอไหม รอ ฮิเมโกะ ซอมบี้ ตายให้ไอ้หนุ่ม ได้ โอ้โหเหนื่อยใจกับมุมกดที3-4วะ ไหน โอ้ยเกิดตรงกลางเลยไม่ใช่ตรงกลาง เฮ้ยจริงมันมีอยู่นี่หว่ามันมีงบอยู่ ไม่มี คน เอ้ย เขาก็ อัศวิ มี น ง แบบ บนี้ อยู่ อัศวิน นะ ตัวอะไรวะเฮ้ยมันกวางนี่หว่าเห็นนะเว้ยเห็นเงา กูเพิ่งรู้เนี่ยซอมบ่อยแม่งมีของแต่งด้วยมีดอทมีเลเซอร์ให้เนี่ย มีเพชรมีดอท กูหมายถึงเลดดอท อะไร โอ้มันไม่ไล่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวรอ โอ้โห เดี๋ยว วางกับดักกันได้เลย จะตาย ถ้าจะสุ่มบอกผมด้วยถ้าจะสุ่มบอกผม มันล้มนี่หว่า แผลบ ไอ้หนุ่มมันล้ม แผลบด่วน45องศาแผลบแผลบไม่ ทุกคนมันล้ม ต้องดู แม่ง เจอทันล้มเจอทันล้ม ใช่ไหมแล้วพี่มุมมันไม่ใช่แหลบมันยิงมันจ่อผมเข้าผม45องศาใส่มันแล้ว 3นี่ช่างร้ายแรงเหลือเกิน แต่ยังไม่โดนไล่เว้ยพอหมดโดนไล่แล้ว เดี๋ยวผมเอาตัวโค้กหรือน้ำแดง พระเอกเอามาใส่ ปั๊บ น้ำแดง เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ เดี๋ยว เอ มา อทุกวันเดี๋ยวทุกวันเนี้ยกูก็ตอบไม่ตรงคำถามอ่ะเฮ้ยก็เป็นอย่างเงี้ย ถูก ก็เป็นกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยตอบไม่ตรงคำถาม ใครช่วยหมอวะ อยู่โรงเรียนมีบุญอ่ะ อัศวินช่วยหมอหน่อยลูกอัศวินกูตาย พี่จะเชื่อหรือไม่ว่าผมเรียกโค้กกับแป๊บซี่ กูช่วยก็ได้ หน้าด้านหน้าทน เรียกโค้ง หน้าทนมากเลยนะที่มึงงงอ่ะรู้เปล่า ไอ้ที่โรงเรียนที่ร้านขายน้ำเขาจะงงปะวะ ไอ้เหี้ยโค้กกับแป๊บซี่แม่งไอ้เหี้ยบางคนแม่งบอกสั่งเอาแป๊บซี่แม่งได้โค้กไอ้เหี้ย เดี๋ยวมา ร้านขายน้ำได้เบิร์ดร้านขายน้ำก็จะแบบ มันลุมอ่ะอะไรวะไม่มันเลยลุม คำสาบ กดอีโมดใส่ มีอยากได้คำสาบไหมอ่ะ ก็พี่บอกว่าพี่จะไปจู้ไง ไม่พี่ ก็ ไม่มีตังค์ นะลืมเช็คอะไรไหม ชิบหายกูแคนเซิล พ่อ แคนเซิล ค่อยดี แคนเซิลกดอีโมดใส่อีก ไปช้าดีกว่า โอ้ยหมอบินแล้วอ่ะไม่ได้นะหมอเราจะตายเหมือนกัน อ๋อกูตายแล้วโอเค เฮ้ยหมอบินเฮ้ย กูบินได้อัศวินก็จะบินเหมือนกัน หมอไม่ได้พี่หมอ โอ้ ไม่ได้ หมอบินได้เป็นไปไม่ได้ หมอบินได้หมอบินไปแล้วไอ้หนุ่มหมอบินไปแล้ว หมอบินได้ หมอไม่ได้ เอ้ยไอ้หนุ่ม พวกเราจะยังไม่ทำเควส โอ้ เควสเดินคันโลกเพราะไม่งั้นเกมมันจะยากเกินสำหรับเรา หอ โห โห เก้ละ โห หอ มันลุมอ่ะไม่มีใครปั่นเลยเกมบ้า เอา อ้าว ผมบอกพี่แล้วพี่เล่นหมันพี่บอกมันไม่สนุกไงเป็นไง สนุกไงนี่ไงสนุก เอาชิวๆไงพี่แบบว่าปั่นชิวๆเพื่อนรอดตีอะไรเงี้ย กูก็ตีเอง วายที่3-4ไม่มีมุมกดกาก จุดได้สวยดีเนี่ย โอ้ยไอ้แค่เม็ดเดียวลางกระสุน นี่เราปั่นเซแค่เชิญเดียวเองไม่รอดแน่ตานี้ปวดได้เลย แก กู ไม่รอด ไม่ จะ ปั่น เบียดกันทำไม ใคร เนี่ย จะปั่นกัน ไม่รู้ไม่มีกูปั่นก็ได้เด็กเรา แกไม่รอดนี่ ไม่รอด แกไม่รอดแน่มีใคร จริงเปล่าไม่รอดจริง ก็สำรวจเลยคนหนึงโดนแล้วอ่ะ Good evening, everyone. คุณไม่หล่อไง โอ้ยเป็นเสื้อสีผมขอโทษครับผมขอโทษผมทนนะว่าผมจะใช้จุดสูงมอ คนช่วยหายหมด เอาเนี่ย ใคร ยัง หลับ ไงยังไง นี่ทุกคนเรากดอีโมดไปหาแล้วทุกคนมีคนปล่อยเพื่อนตายทุกคน เราเป็นหนึ่งในนั้นเอง อะไร มี พี่ ส่วนแม่งไม่ได้ก็เบียดแล้ว ไอพี่เล นี่ตรงไหนวะ ยัง กรอบหน้าเลย ยูโนวัต ไรตีคนโอ้โอ้ มันเพื่อนสวย จิ๊บ แตกสอง โอ้ยใครยิงปืนวะ ไม่ได้ยิง ทำวีเมื่อไหร่กูจะได้ เมื่อกี้หน้าจอสั่นมันยิงนะเท่ากับมันยิงมีคนยิงปืนนะเว้ย ใช่เหรอ ใช่เมื่อกี้หน้าจอสั่น 4 คิวน อนเลย คนในไลฟ์ผมยังเหลืออยู่ป่ะเนี่ยสงสัยนะไม่น่ามี ไม่ขวานกูพอง
ไม่เป็นไรมี เอาแล้วกองหน้าใครจะช่วยอ่ะ อุ้ยกองหน้าระดับโลกอ่ะมี แล้วทำไมมันถึงเพิ่งมาปรับไซส์โดเนทได้ มันคืออะไร Why เอ้ย ไว มีแรง ธร ไม่ รม หมด ชาติ แล้ว ที่พี่ไม่สามารถอธิบายได้ 7 6 5 4 3 2 1 อุ้ย โอเคหมอเรามาช่วยแล้วฮิวตัวเองไปแล้วกูไม่รับประกันเพราะกูไม่ได้พกไทยด้วย ห้องโคตรมืดและโค ว้าว ตรสวย ห้องมืดและโคตรสวย เฮ้ยเพชรระวังโดนหนมน้านะ หนุ่มน้าหนุ่มน้า มันเอฟเคเพื่อนเอาไปเถอะ หนมน้าหนมน้า มันเอฟเคเอาไปเถอะ Do you want to enter the ไม่ forgotten? ช่วยไม่เองเอ๊ะหลุมเกิดตรงนี้ทุกค นี่ไง น อ๋อ มันมีไลท์โคนมาใหม่ด้วยตรงนี้ Increase weight ไม่ช่วยนะขอร้อง ไป แล้ว มันดีมากเลยสำหรับเมมเฮ้ย ใช้กับพระเอกได้ปะไม่ใช่ปะ นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเก็บ เย้เราวิจัยลีโอได้แล้วเย้ โอ้ ตังหมดตูด โอ้ยหนุ่ม เราวิจัยลีโอได้แล้วเย้ ไม่ปลอดภัยที่จะดื่มควรต้มให้ Do you เดือด want to ก่อน enter the ดื่ม forgotten? แล้วกูจะโอเคกูรู้ละกองไฟได้เวลา วิจัยลีโอได้แล้ว ADHD ผม ผมวิจัยลีโอ เหี้ยอะไร แล้ว กูใส่กับกูเปล่า เอ้าก็ต้องถามคิดว่าลีโออ่ะ เอ้ยเขาว่าถาดอยู่ไหนวะแบบถาดอะแบบชายไอ้เหี้ย ผมวิจัยลีโอผ่านได้แล้วเย้ เหี้ยเขาถาดอยู่เนี่ย มาลองใช้เฮอร์ต้ากันทุกคน เย้ได้ลีโอเลยเย้ ไม่ โอ้สปีดไม่งโคตรกากเลย ไม่หยุดนะไม่หยุด เขาชอบมาแบบนี้วะ เย้ลีโอเวอร์ชันเวอร์วอร์ทูนี่หว่า คนเลย World War II ซะนะค ชอบมาตัวนี้วะ โอ้โหนะครับ โอ้มัน เอ้าอะไรบ้างเนี่ย ฮ้ เฮอร์ต้ากด Idol Animation ด่วน ยิงไม่เข้า เลยเราก็ไม่ได้ปวดในขนาดนั้นนะยูใจเย็นนะ เฮ้ยจริงๆทีมนี้มันค่อนข้าง F2P นะใช้หมอนาตาชา ไอ้เหี้ย คู่กันเถอะ ฟังแม่งมือกับผ้ากระสุนเนี่ยมือกับผ้ากระสุน เดียมข้อมูล1 ชั่วโมงเขียวจีโลกไม่มี เสียง นะ มัน ฮะ มากเลยอะเสียงสกิลเฮอร์ต้ามันก็ รายการต่อไป Take a look. This is พี่ pure พี่เราคิด genius. ว่าอะไรแทงมันสามารถทำมุมฉลับกระสุนฉลับได้ไหมวะ ไรแทงเหรอมึงกำลังไรแทงคือที่อะไรวะไม่รู้ ทางเบาอะ อ๋อไม่ได้เฮียเบาคือเบาเฮียบางคือบาง โอ้ยอ๋อลืมโยกอีโมดนี่ว่ะ มันมีแค่บางรุ่นเหรอแม่งแบบไม่ทำได้เฮีย อ๋อ ไม่เจอแม ตี น เราเฉยเคสอะไรกันครับเนี่ยเคสอะไรกัน เพชรแกลองใช้เฮอร์ต้าอะสกิลเท่นะเว้ย เรา Open เรา sesame. ก็กลัวตีนี่เสียเวลาเล่น Curiosity. There's a Yeah. endless riddle. Nothing but a boy. โอ้ยิงแม่งไม่เข้าโอ้โหมันเล่นเนิน เขาบอกว่าอัน ไหน ตีของเฮอร์ เดี๋ ต้า ยวนะ ในเวอร์ชันผู้หญิงมันคูรุเลย โยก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 ด้านหลังก็เควีด้านหน้าก็เคอร์แมน To crow. รอพี่ไหม รอพี่ไหมโอเค เอ้ยรอพี่ จะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว Do you know who I เสร็ am? จแล้ว ไม่รู้ตัวโดนวะจอไม่เข้าจอไม่เข้า Naughty child. จอไม่เข้าปืนกลางเกิน อ้าว Nap time. จอไม่เข้าจอไม่เข้าเควีจอไม่ Open เข้า sesame. Time to twirl. Curiosity. Endless riddle. Nothing but a boy. เอา เฮอร์ต้าใช้ดี อื อะ ม แต่มันคนละสไตล์กับจริงหลิวกูอะ เข้าเลยนะ Expand your thinking. Glimpse จอไม่เข้าจอเควีไม่เข้า Oh dear. ไอ้การมาแรกอะ Time to twirl. เควี1ไปแล้วผมขอโทษครับพี่ผมสัญญาผมจะอัพเกาะมาครับพี่ผมขอโทษผมขอโทษครับ Enemy พี่ data secure. Uh, Network คือมันเป็น activated. HD Time อะ for a good old counterattack. Time to twirl. ให้กูอธิบายหลักการของเอทีไหม คือแรงระเบิดทำให้เหล็กยุบแล้วก็ โอ้ย กระแทกเข้าไปตู้ตายหายทุกคน ไม่อะ Just in มันยุบ time ด้านในนะแบบด้านในมึงรู้ใช่ไหมว่าเหล็กมันจะมีนอกกับใน
เดี๋ยวผมขออะไร ใช่นั่นแหละมันจะด้านในมันจะยุบเว้ยแล้วเป็นเศษแบบเศษเล็กๆอ่ะเศษไม่กระเด็นเข้าไป สุ่มไป30 โลแล้วเนี่ย อ้าวเพิ่งรู้ แน่นอน โอ้ ได้อะไรยังอ่ะ เศษแล้วก็แรงระเบิดมันเข้าไป การมาเซเว่นดีการนี้ดีอยู่การนี้ดีอยู่ เอ้า สองเลย ตัวเตะ เขาสุ่มกันอยู่ออยมาพอดีเลย ไหนมา มาต่อครั้งนี้ได้กูเชื่อว่าได้ ฮูบะ ไม่ได้ ฮูบะ อัมเล็บโอ้ยดีโบรมโบรกอะ มือท้าย ฮูบะ 10 โลท้าย10 โลท้าย ออก โอ้ ออกแล้วออก โอ้โห ได้เวลาเด็กแว้น ไม่ออก ยัง ได้เวลาเด็กแว้นแล้วพี่ ผมได้เครื่องยนต์ละเรียกว่าผ่านได้เวลาเด็กแว้นละได้เครื่องยนต์แล้วมึง กูจะบอกว่ามันก็แค่เครื่องยนต์ที่อัพดีขึ้นเล็กน้อย จูอย่ารู้เยอะ มาแล้วกูสงครามแต่มึงไม่รู้ประสิทธิภาพมันนี่แล้วโคตรกัน ต้องลุ้นแล้วครับ อย่างเงี้ย ก็รู้อยู่ตั้งใจหลอกตัวเองว่าน้อยเป็นเลยต้องติดมาแล้วนิกส์ เล่นไหม เล่นไหมเล่นไหม รูดไหม เล่นไหม ลูดเล่น ไม่รูดมันไม่รูด ได้ไงวะ มันได้ท่านเฮอร์ต้า ได้ไงวะ ไม่หลุดเขาพูดนี้ไม่หลุด สนใจดีใจด้วยครับดีใจด้วย ผมใจอยากของ ใจด้วย ตาแล้วถังเบาคือต้องเน้นยิงซัพพอร์ตเพื่อนแล้วก็หนียิงแล้วก็หนียิงแล้วก็หนี เขาได้แล้วเขาลอง เราแค่วิ่งไปกับ โอ้ยเขาได้ มองแล้วเขาได้นั้นหน่วย การนี้ดี อยู่ผัก ใส่กับหลิงชาได้เฮ้ยอีก3ภูเอาไปใส่ไลคนประจำตัว ไหนว่าอะไร จะ คุณ ได้ไหมอีกเรื่องนึง นั่นก็สุ่มไปเถอะมัน เฮ้ย ไม่หวังอะไรแล้วอ่ะ โอ้ สุ่มแบบไม่ต้องหวังสกิป ถ้ามันออกรั่วนะ ดี อุ้ย ดุ้งนะ อะไรเหรอ นะ บุ้ง ดุ้งแล้วเมื่อกี้นี่กูดุ้งจริง สุ่มตู้ปกติไปเลยไป อ๋ออะไรอ่ะ แค่นี้ผมปิดไลน์ละ ไม่เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ Just a little something. Think nothing of it. Impressive. This is worth learning. Helpless as ever. Expand your thinking. แอตตา Time to kill. แอตตากูลงหกเลย Curiosity. Endless riddle. Nothing but a void. Time to เพราะว่าเย็นชิน kill. Never seen perfection before. พี่ดูแอตตาดิ Open sesame. โอ้ Glimpse โห beyond now. ปี6ละ พี่อยู่เพิ่มแล้ววะ ดูเด่นโง่ เอ้ย นี่ผมสุ่มได้อีกโลนึง โอ้ยเขายังไม่ยอมข้างบนได้อะไรอ่ะ ผมได้เฮอร์ต้าในเขาสีเทียน ไม่รู้ แล้ว มันปิดไมค์ป่ะมันปิดไมค์ป่ะกูอยากรู้ ไม่ปิดนะ โอเครีบบูล็อกอยู่แน่ ไอ้เหี้ยเคนเนี่ยมึงต้องปิดไม่ได้ใช่หรอก โอ้โห เข้าใจผม ใจ เข้า เย็ ใจ น ผมเข้าใจผมเข้าใจ เผลอสุ่มตู้เฮอร์ต้าเมื่อกี้หัวใจอันนี้นิดนึง Your Astral Peace broadcast. คือ วั ช่วง น นี้ นี้วันเกิดอีก One. ช่วงนี้แบบ Good evening ช่วงนี้ที่แบบว่า กูคือกูไม่ได้จะโทษอุ่นนะแต่ตอนที่กูเข้ามาอุ่นมาอะไรนั้นกูสุ่มเกมกาชา เก กู ม ไม่ได้อะไรดีๆ เก เลย มไม่เข้า ไม่ได้กาชาไม่ได้อะไรดีๆเลยเหมือนกูโดนดูดดวงหมดแล้วอะ อุ้ยของตุงมีครบแล้ว กูไม่ได้ซี เชียงมีไม่เก่ง ว่าไม่ได้ซีมากแต่ที่กูซีคืออะไรรู้ไหม ซีเลง ซูหลิงอีก ไปแล้ว อย่าสู้หลิงเดี๋ยวสู้หลิงเขาออกกันยังไง อย่าซีเลงมึง อย่า เบ้าเหรอ ซีเลง อย่าซีเลงอย่าซีเลงอย่าซีเลง อย่าซีเลงเดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวสลิงแตก สู้หลิง อะไร สู้หลิง เงี้ย เดี๋ยวสู้หลิงเดี๋ยวซีลิงเดี๋ยวเองสู้หลิง อย่าซีเลงเดี๋ยวสู้หลิง ไปแล้วมันจะชาร์จไปแล้วใช้พลังเด็กแว้นใช้พลังของภูมา Next target of ไปหมดแล้ว พี่มึงเป็นรถถังแบบเย้ รถถังเบาเรียวผ่าน เครื่องยนต์มึงก็แตกต่างกันแล้วไอ้ เวอร์ชันโปรโตไทป์ยิงแบบวอโต้ได้โอ้โหมันต้องสี่จ่อไม่เข้าโอ้โหก่อตั้งโอ้ ได้ทัน โอเค เธอ V1 โอ้โห ไปละ ไปเล่นวอร์ทันเดอร์ดิ นั่นแหละ จะพูดคำนั้นแหละโอ้โหแดงทั้งสันเฉยยิงเข้ากับพี่ แอตตาเราจะไปยัดยังไง โอ้ยเฮียกูนอนเลยวะเนี่ย เย้ตั้งตลอดเองคนนี้เท่าไหร่อ่ะ เขาปั้นเทเวเซอร์ยังไงอ่ะเขาใช้อะไรกันเซตเอเนอร์จีป่ะ โอ้ยไฟดับไฟดับ
แจกยานอนหลับแป๊บ ทำไมแค่กูอยากเล่นฮันไกทำไมกูต้องโหลดอะไรเต็มเลยนะ ไม่ ว่า ใครจะบอกว่าไฟฉายไม่จำเป็นวะ อะไรดูอะไรอีกดูอะไรอีก โอ้ของในตู้เย็นก็จะเน่าอีก อีก2 โลป้า โอ้ สุ่ ย ม เนี่ยเหลื สุ่ อ ม 13จะเหลือทำไมเนี่ย ไหน ไม่หวังอะไร ไม่ว่า เข้าด้วย ไอ้เหี้ยเป็นหนึ่งตู้ปกติไอ้ And I will smile โอ้โหยังยิงโดนก่อนไปอีก Love ending I will เดี๋ยวไลค์กูบินนะออย เอามึงไล่เหรอ ไลค์อยู่ ไม่ได้บอกขอโทษด้วย เหี้ย ไม่ได้บอกขอโทษด้วย อันนี้พวกเราผิดเอง เหี้ยกูก็ไม่ได้เปิด YouTube เลยกูก็กำลังนั่งร้องเพลงอยู่เอ้าไอ้เหี้ยมันอะไรอยู่ นั่งงงเลย ไอ้นี่กูไม่มีเหรอ ไลค์บินนี้จบเลยนะ โอ้โห ไม่มี ใหม่มีคำว่าใหม่ขนาดนั้นไม่มีแหละ ไม่มี การาเกอร์ด้วยเฮ้ยจริงๆเซตนี้ดีกับการาเกอร์ไอการ์ดเมื่อกี้มันดีกับการาเกอร์เลยการ์ดที่ได้มาพร้อมกับ มีการลักเกอร์อยู่มีการลักเกอร์อยู่ข้างๆพี่ เดี๋ยวนะเพชรแกไม่ได้ไปเก็บของฟรีเหรอเพชรมึงเปิดไปที่ไอ้ตรงนั้นไปดิไอ้ตรงที่มันปกติจะเป็นอีเวนต์อะ ไหน บันทึกการเดินทางอะไรสักอย่างอะมึงไม่ได้อ๋อไอ้เหี้ยกูมองเป็นคนละอันนี้อะ พี่ระวังพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ใส่โค้ดเลย ไม่รู้จะเอาตัวละครตัวไหนมามั่งอะแบบ ยิง นี้ ไม่ได้ แบบนี้ก่อนน่าจะได้มั้ง The farewell performance of the band Sizzling โยผมขอโทษครับพี่เคบีผมขอโทษครับผมจะเอาไฟมาพี่เพนเซอร์ใจเย็นครับพี่ เย่ ผมเอานั่นอะผมเอาโมเดลผมไปไว้มุมฝั่งซ้ายอย่างที่คิงดอมมันว่าสิเผื่อมันจะนี่ ไม่ได้ไหวมั้ง แต่มันจะกดอัลติเมทไม่ได้สิ มีใครเรียกผม เปล่า Sunday อยู่ไหน He isn't joining us for the navigation meeting. He went to the party card arrest. Don't worry about him. An unexpected destination could be a great ไม่ starting จะใส่ point การ์ด for อะไรให้ Sunday. ท่านคือต้าดี ท่านเฮอร์ต้าเลยนะครับอะ พอเลยครับอีกเรียบเลย That's not exactly a word I ใส่อะไรดีวะ associate with him. โอ้40,000โคตรแพงเลยสัตว์พอ อะไรวะสูตรใส่อัจฉริยะ ไม่ร่วมกับเราแล้ว อย่าร้องเพียงนาง โอ้กูต้องไปฟาร์มอันนี้มีสวอมเลย ฉันชัวร์ว่าตัวอ่านไม่ทัน ป่ะ Since everyone's here, Pom will start presenting our options. First up is the oceanic ไอ้ planet ที่ of พี่ได้มา Lushaka. มันเป็นสุ่มใหม่สุ่มอัตราเยี่ยอะไรก็รู้ในของอ่ะ หรอสแตทรีโลเหรอ ใช่ Next, we have Melustanin, the เฮ้ย agate เนี่ย world. พี่ดูดิ เดี๋ยวเขาไปรีโลสแตทบางอย่าง ไล่ มัน แทง แบบ ที่ มัน สุด มัน แค่แร เอา ก สแตทใหม่หรือว่าเอาสแตทเก่ามาแบบ Given the update Express's fuel situation, Yeah, it's the worth loot us one. thinking through our options carefully. ผมว่า เดินก็มีโอกาส And อยู่แต่ finally, แม่งน้อยมาก the อะ most adventurous เป็นไปไม่ได้ option, เฮียโดนทุกเม็ด the เฮียกู eternal โดนยิง land, Amphoreus. เฮ้ยเดี๋ยวขอไปเล่น Recorded บูแล้วก็ห้องบนก่อนนะ And a world even Akivillius never set foot อั on. ปเดตแล้วบอกเลยนะจะไปใส่โค้ดใหม่ This trailblazing เฮ้ยดี expedition สามนี่ works ยิง out. ไม่เข้า It ยิง could ไม่เข้า solve our ยิง fuel ไม่เข้ายิง problem. ไม่เข้า เดี๋ยวผม อี จะ ศพแม่งบังไว้เหี้ยฝังศพแป๊บ เซิร์ฟอันนั้นละเพราะเดี๋ยวผมจะได้ อันนี้ นั่งคนเดียวมั้ง อยากไปเล่นช่วงเทียร์8เทียร์9อะไรยังไม่ได้กลับมาเล่นเทียร์ต้น อยู่ เลย กับตัวเองก่อนก็แล้วกัน มีอะไร ได้เวลาทั้งชีวิตน้อง โอเคบ๊ายบาย ก็โอเคกลับมาอยู่กับตัวเองแล้ววันนี้คนกดเข้ามาดูไลฟ์เราแล้วก็ไม่อยู่ต่อเยอะอยู่นะ จริงๆในใจก็แอบเสียดายแต่ทำอะไรไม่ได้เราตัดสินใจผิดเองในการมาอันนี้อยู่ในคอม
อเพื่อนแล้วลีลาด้วยไงตอนต้นไลฟ์อ่ะอันไหนบ้างอ่ะอันนี้ก็แล้วกัน But we can save Pom Pom from worrying about our delays, at least for. Amphoreus does have something to offer, unlike the other options. อ่านไม่ทันจริง Plus, it's a completely unknown world. What better place to trailblaze? I feel the same. While we know nothing about Amphoreus, we know the other two worlds aren't exactly safe options. Anyway, if it's a risk we're taking, we might as well throw in some adventure for good measure. Looks like Pom Pom's voting plan won't be needed after all. It's official then. Our next stop is Amphoreus. Great. I'm looking forward to the. เดี๋ยวผมจะหยุดอัดข้างในอันนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะหยุดอัดของเขาเรียกว่าอะไรนะของ OBS แล้วเดี๋ยวมาแค่ไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรตัวเล่นเดี๋ยวก็จะอยู่กันแค่นี้แหละ A world yet to be explored by the Trailblaze. No self-respecting nameless would turn that opportunity down. Absolutely. The Astral Express has always traveled along the silver rail laid down by Akivili. We don't normally get to venture into a world beyond the knowledge of the Trailblaze. But this time, we might just get the chance to add a brand new stop to the astral charts. I don't mind telling you, I'm a little excited. เนี่ยขนาดคุณปู่เวลเนี่ยยังรู้สึกตื่นเต้นเลยแล้วต้องขนาดไหนอ่ะฮิไม่โกะยังไงนั่นน่ะเดี๋ยวก็ดูกันว่ามันจะต้องอันนี้จะเจออะไรมั่งเพราะคือเห็นเหมือนแบบเห็นสปอยคัดซีนแล้วแหละว่าจะมีคนที่จะโดนอันนี้หน่อยพระเอกกับดันเหิงจะโดนรังแกมั้งเท่าที่เห็นมาเดี๋ยวขอใช้ช่วงเวลานี้เพื่อจัดการเรื่อง ADHD ของผมก่อนจะได้เคลียร์ก่อนว่าทุกอย่างยังโอเคอยู่จริงๆเสียดายนะเพราะว่าตอนแรกกำลังปั้นฮิเมโกะอยู่เลยแต่เดี๋ยวผมต้องเอาทีมเนี่ยมาอันนี้ก่อนผมจะได้เอาวันนี้มาใช้ด้วยจะเปลี่ยนจากฮาร์โมนีจะไปเป็นอีกอันหนึ่งละจะไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ remembrance ละ remembrance มันเป็นสายซัมมอนผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าอยากจะได้เรียกอันนี้มาสักทีเคลียร์ก่อนตอนนั้นได้ไลฟ์คนใหม่มาปะน่าจะมีของเดินเหิง enhance super impose ใช่นอกจากนี้เดี๋ยวก็เช็คเลยว่ามีไลฟ์คนไหนมาใหม่ไหมเดี๋ยวดูกันผมไม่ได้สุ่มเยอะขนาดนั้นผมก็เลยรู้สึกเหมือนว่าไลฟ์คนของ remembrance ไม่น่ามีเยอะตึบก็ประมาณนั้นเช็คได้อยู่จริงๆทำไมถึงตัวละครเรายังเลเวล70อยู่เลยอะแปลกๆนะเพราะว่าตัวละครของเราไม่ควรเลเวล70จริงๆถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็อยากอัพเป็นเลเวล80แล้วแหละแต่ด้วยความที่ว่าตัวละครแต่ละตัวของเรามันรู้สึกว่าไงดีเดี๋ยวได้ตัวละคร You're here. แล้วก็มัน I hear the nameless are going to Amphoreus. ตอนแรก A very อยู่ while. กับจิงหลิวมาก่อนเนี่ย
Truth be told, it's more of a personal request. Memo keepers traverse the worlds only to collect precious memories. Have you heard that before? It's my duty to salvage unknown memories. And the Amphoreus that has been revealed by the garden's mirror is like a treasure inside a display case. Dazzling, yet out of reach. I need a sharp nail to break through that glass, and that's where you come in. Only through trailblazing can we reach the heart of Amphoreus, cut through the thick mist, and bring the world's memories back to light. I trust you won't disappoint me. ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็ต่อไปต้องคุยกับใครDear Nameless, trailblazing. Looks like you've decided on your next stop. We're going to Washtopia. Those who embark on a long journey. เดี๋ยวคุยกับทุกคนให้เสร็จกันแล้วก็คือมันจะมีอะไรให้เก็บเราเก็บของเดี๋ยวผมจะต้องไปคุยกับไอ้พวกนู้นก่อนไหมผมจะต้องเดี๋ยวไปคุยกับพวกเขาให้หมดก่อนเดี๋ยวจะไปหาดันหังเผื่อจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นง่ายโอเคคุณตกใจไหมโอ้อินโทรเวิร์ดต้นหังเป็นอินโทรเวิร์ดครับทุกคนผมไม่กล้ายังไงเอ่ย Oh hey, great timing! I just turned on my camera and was looking through some old photos. Can I ask you something? What's your favorite part of a journey? From start to finish. รู้สึกว่าชอบ And you're going to have to give me a nudge whenever there's something worth snapping. Anyway, enough chit-chat. I better pack some extra batteries in case we end up somewhere without power. นั่นน่ะเดี๋ยวคือไม่รู้อะคือเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาถามว่าชอบส่วนไหนของการออกเจอร์นี่ครับตั้งแต่ต้นจนจบผมก็บอกว่าชอบตรงกลางเพราะว่าผมเรฟเฟอเรนซ์มาตอนดูหนังอะรู้สึกว่าชอบตอนที่แบบมันกำลังดีอะใช่ไหมกำลังมันอะมันคือไคลแม็กซ์ตอนช่วงปลายผมเลยรู้สึกแบบเศร้ามันกำลังจะจบแล้วเดี๋ยวตอนแรกก็จะปั้นฮิเมโกะแต่เดี๋ยวค่อยก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยปั้นแล้วเดี๋ยวจะต้องมาละAmphoreus มาถึงแล้วทุกคน There's nothing there. Confusing. The answer lies hidden in the starry sky. Here it is, the isolated world that can only be seen through the garden's mirror. โมเดล 3D มันดูอันนี้ The จังวะ eternal land, Amphoreus. อะไรอ่ะ No one knows. That's what you're about to find out. As you can see, Amphoreus is surrounded by a mass of chaotic matter that conceals it from the outside world. Nearly.
Conventional interstellar travel can't detect its presence, let alone pass by or land on the planet. Yet the garden caught a glimpse of this place, and along with it, discovered ever-shifting traces. ไม่เข้าใจเลยไม่ใช่ผมพูดเล่น I would even go as far as to say, eons themselves. For a world to have nurtured such marvels, yet still remain unheard of throughout the cosmos? Now that is hard to fathom. I can reveal the second. In fact, you've all seen it just now. It's the remembrance. เนี่ยเทพแผดความทรงจำ I see. Then it makes sense that a messenger of the garden would be capable of unveiling Amphoreus for us. What about the final path? Unfortunately, fate is keeping the third path a mystery. I don't know what it is either. Hidden beneath the brilliance of erudition and remembrance, yet possessing enough power to rival the other two paths. It could be the equilibrium, the enigmata, or perhaps the permanence. I have no clue at all. This white ribbon of light encircling Amphoreus might very well be a product of the three interwoven paths. Only when path striders of the trailblaze enter the center of the vortex will its true nature be revealed. Wait, I think we might be missing someone. มาร์คเซเว่นหายไปไหนอะแปลกๆเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามาร์คเกิดอะไรขึ้นกับมาร์ค เกิดอะไรขึ้นมาร์คป่วย Sorry, guys. I don't know what's wrong. I just feel really weak after the warp. ป่วยเหรอ I doubt it. Pretty girls aren't supposed to get sick. แหมป่วยซะมั่งไง Gladly. I'm seeing March 7th hit by a sudden bout of weakness in her memories, as if something was weighing on her. The onset of it far too quick to be any kind of sickness. Perhaps it's the effect of some external stimulus? Oh, why is everyone here? I should have cleaned my room. I invited Sunday to help with the diagnosis. He grew up in a star system rich in memoria. When it comes to mental healing, he's quite the specialist. จิตแพทย์ประจำรถไฟแล้ว You've all been to Penacony before. I presume you are aware of how some might find themselves in a synesthesia dreamscape after warping to Asdana. I'm guessing this is something similar. Miss March appears to be affected by a certain external stimulus. Perhaps a path, an eon,
or even Amphoreus itself. I agree. That's likely the case. Why is she the only one affected? There's no way to tell at this point. It could just be a matter of time before everyone feels unwell. Before we identify the cause, my suggestion is for Miss March to avoid venturing anywhere near Amphoreus. It's okay, Himeko. I'll be good on my own. Go ahead, guys. I'll catch up once I ส feel งสาร better. น้องมาร์ทอะเพราะว่าน้องมาร์ทไม่ได้ลงรถไฟ Take my camera along. I was planning to take photos when we got there, but looks like you'll have to help me with that now. acting หน่อย What's with the melodramatic turn? I'll be fine. นี่แหละมันเกมนี้มันดีอย่างเงี้ยมัน Yeah, ไม่ you รู้อะไร guys จะ go มาต่อ on ahead. Don't worry about me. I'll be back to being my hyperactive and adorable self by the next time you see me. Now, don't forget about those photos, okay? I'll คือ be มาร์ทเซ checking เว่ the น camera. คือถ้าจะเดานะมาร์ทเซเว่นน่าจะโดนผ่านความทรงจำเล่น Do you think March 7th's past could be connected to Amphoreus? นี่ไงใช่เอาละอ๋อเขาจะส่งเราไปแค่2 คนก่อนเหรอSo we're Solo mission กับดัน staying behind to take care of the grown-up stuff. Someone should be taking care of March 7th, too. I can do that. I'm fine with any arrangement you have for me. เซ็งอะเอาดีๆรถไฟมันดูคนเยอะมากเลยอะชอบบรรยากาศอย่างนี้มากกว่าของบนรถไฟรถไฟมันใหญ่แต่มันดูเงียบเหงามากเลยดูสิปกติถ้าเกิดเป็นรถไฟนะมันจะกว้างแค่นี้เองเท่าฮอลล์เวย์อะแต่นี่มันรถไฟใหญ่เอ้ยแบบเหมือนข้างในมันเป็นอีกมิติหนึ่งเลยอะนั่นแหละ Yes. Seeing how this is going to be a perilous expedition, Pom-Pom and the Navigator have come together to prepare a special trailblazing gift for you. Your very own car! หามันจะเป็นเหมือนในเทเลอร์ป่ะที่แบบพวกเราโดนแบบเอาโบกี้รถไฟอันเดียวอะถูกส่งเข้าแอมฟอร์เรสเลยThe car you're getting has its own thrusters, so just buckle up, and it'll take you into Amphoreus and land you somewhere safe. Oh, no you don't. Only in extenuating circumstances. Don't go thinking you can detach cars from the express every which way, alright? Get going whenever you're ready. Pom-Pom can't wait to hear about your exciting discoveries. เอาละแบบนี้ก็หนุกเลยนี่คัดซีนผมเชื่อว่างั้นโหลดเร็ว Car ready for detachment. มาแล้ว 3, 2, 1.
เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่โดนวันแถมเฮียเฮ้ยมันน่าจะอัดไว้อะเชี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยย้อนดูไลฟ์แล้วเดี๋ยวโหลดวิดีโอเอารถโบกี้รถไฟเราไม่นะดันเหิงโอ้ดันเหิงเก็บตัวอย่า เพราะเราจะไม่เล่นดาร์กโจ๊กโอเคเขายังหายใจอยู่เดี๋ยวนี้ถือว่าดีจะจูบเหรอไม่ได้ข้อความไปไม่ถึงใครเป็นนักฆ่าเต็มเมมวาร์ปได้ด้วยอ่ะแล้วตอนนี้พวกเรายังใช้ยังใช้ผ่านนี้อยู่ยังใช้ฮาร์โมนีอยู่พวกเราอยู่ส่วนไหนของแมปเนี่ยเฮ้ยพวกเราน่าจะอยู่ในข้างในอีเวนต์อยู่เนี่ยเห็นปะข้างบนมันก็ขึ้นโหเดี๋ยวขอมาเกาเนื้ออย่างแรกรถไฟเราลงใช่ไหมอันนี้ตาเทพปะตาเทพที่มองอันนี้มันมาจากแบบกรีกใช่ไหมเรฟเฟอเรนซ์กรีกเยอะโน่นหอเอียงปีซ่าแอมคอนเฮอร์ต้าไม่ใช่หรอกมันมีส่วนหนึ่งที่โดนทุบไปผมว่าไม่บนเพดานก็ไม่มีด้วยเฮ้ยนั่นไงเมมเฮ้ยอะไรอ่ะไม่เข้าใจเดี๋ยวเพราะเราเดินเข้าอดีตมาใช่ไหมไปนะใช่พวกเราถูกดึงเข้าอดีตเชี่ย
มีใครว่าไหมมันดูตายโยโซอะไรสักอย่างมันพูดอะไรนี้ตายโยโซจอยนะทำอย่างเงี้ยแต่เสียดายไม่มีคนดูอะจริงๆก็ไม่ต้องอยู่ในคอแล้วน่ะเดี๋ยวปิด Discord เลยนี่ครับอ๋อมันมีให้ปรับแล้วนี่เนี่ยประมาณเนี้ยโอเคเอาละเหมือนว่าเที่ยวต่างประเทศอ่ะมันมีปัญหาทางภาษาเราแต่งตัวดูเท่มากเลยนะแล้วก็เป็นแบบที่มันแต่งตัวแบบเป็นสไตล์อันนี้แหละเนาะสไตล์จีนอันนี้ก็เยอรมันใช่ไหมจำไม่ได้ไม่รู้จะเรียกไงและอันนี้ออกรัสเซียหน่อยไหมอันนี้ก็เนี่ยแล้วพอมันเป็น Amphoreus มันเป็นแบบสไตล์กรีกเลยอะก็คือจำต้นสตรีมแบบผมสุ่มในแอคเคาท์น้องผมไปใช่ไหมแล้วก็ตอนแรกอะในใจก็คือจะว่าจะสุ่มอากิอาแต่ก็ไม่ทันในที่สุดผมก็สุ่มอันนี้แหละในที่สุดก็สุ่มเฮอร์ต้าไปก่อนเพราะว่ามันดูได้ประโยชน์มากกว่าตัวอะไรอะตัวอะไรอะใช่ทุกอย่างที่นี่มันดูอันนี้มากเลยอะไรอ่ะเนี่ยพอเราจะโดนปะโดนกระทืบปะต้องถ่ายรูปให้มาร์ทก่อนพวกเรายังได้จัดการซีนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวขอจัดกล้องก่อนซูมเข้าดึงลงแล้วก็ซูมเข้าปะแบบนี้เนี่ยแบบนี้นี่มันเป็นโบสถ์ปะ Snap out of it and click the shutter already. ฮะกดเลยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยตูดโอ้ my god ตูดเอาละ
ทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าเทลเบเซอร์เราดูฉลาดขึ้นดูมีปัญญาขึ้นตั้งแต่แบบพวกเราอะไรนะตั้งแต่พวกเรามาอยู่กับดันหังอยู่กับมาร์คเซเว่นพวกเราดูปัญญาอ่อนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวอ่านก่อน attacking enemies a certain number of times can destroy their war armor เป็นเกาะพิเศษ when war armor is destroyed deals damage to enemies delays their action and regenerates energy for the เติมหลอดอันติให้เราและก็มันก็จะดาเมจตัวเองด้วย attacking enemies with destroyed war armor will also additionally deal damage to them war armor will be completely repaired at the end of the enemy's turn หลังจากมันเป็นตาของมันใช่ไหมมันก็จะซ่อมเกาะมันคงเป็นอันนี้แหละกิมมิกเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ผมจะไม่เปิดออโต้เพย์เพราะว่าผมอยากรู้ว่า Lend me your strength. Stand down. อย่างแรกนะผมต้องขยับโมเดล V ก่อนตรงประมาณตรงนี้มันจะไม่บังอะไร Take your positions. ใช่ต่อไป Dreams do come true. เมื่อกี้ผมทำอะไรลงไป Spend freely. No dirty tricks allowed. You'll pay for this. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Tedious. ผมไม่ได้ดูนะ Stay in step. อันนี้ก่อนอันนี้ก็ดอก They mustn't fall. The dice have been cast. ตัวนี้ก็แล้วกัน Or maybe I'll take it off. Watch your head. Still the same old. There's always a weakness. เรนเดอร์ไฟล์บั๊ก Stand down. Blade of moonlight. All will be revealed. In lunar flame. This battle is unavoidable. The mood is set just right. Let the show begin. ถือว่าไม่จำเป็นมั้งไม่มีตัวลมเป็น Lend me your strength. Ready for death. เดี๋ยวต้องเติมลมไป It's on me. โอเค Watch your head. You'll pay for this. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Try harder. นี่ไงใช่คนที่มันดึงเราออกจากรถไฟนี่เอง Look out! You've got something interesting. I bear no harm. I just want everyone to be safe. Roaming around a place like the Abyss with weapons in tow is a show of provocation. Those soldiers are known. If you continue brandishing your weapons, you won't only be putting yourselves in the crossfire. Their looming blades will come down on the heads of the innocent. It's difficult to tell if you're friend or foe when you appear out of thin air.
Even without your weapons, a great power still lurks within you. I could be putting myself in harm's way for all I know. I'd be unwise not to take precautions. So, care to share the reason for dropping in on us? Visitors from above? Fine on, look what you did again! Taking off only to get yourself into trouble? Ugh, you even ruined his weapon! Now you've really gone and done it. This is no way to be treating strangers! I was just trying to fix our problem in the safest way possible. How is this safe? Hello, friendly strangers. Let's all simmer down and cool our jets. Any tribby. We're all humans here. No need for things to get so heated. Snowy's just worried you're baddies from above, but we know you two are nothing of the sort. Oh, right, you don't know us yet. We are Treeby from Yanisopolis, and this is Snowy. Hurry up and apologize to them. All right, if you say so, Treeby. I apologize for my earlier behavior. I was overly wary because both of you landed in this tumultuous region. Put me on high alert. Not from above the sky, but beyond it. Wow, that's something else altogether. You're lucky you met us, then. She means you're lucky because we won't hurt you, but the same can't be said for others. Let's talk somewhere else. You've seen it firsthand, it isn't safe out here. As you saw, there are still many refugees who haven't been freed in the temple. We're here to rescue and escort them to the holy city, Akima. They're the reason I had to be absolutely sure you were not here with ill intent, and why I wanted you to put away your weapons. If something were to occur, they would have no way of protecting themselves. I'm Finan, from ID's Elysiae. Sorry if I offended you just now. ID's Elysiae มันเป็น reference Honkai Impact ชัวร์ผมการันตีเลย Well, how about that? Perhaps it's fate. Friction really does spark friendships, huh? Here, you can have your weapon back. And here's your spear. Don't worry, this is entirely on Snowy. I'll make sure he fixes it for you. It seems I'll have to treat Cartonis to a couple of drinks again.เรื่องเกมนี้มันดีมากเลยผมอยากแบบนั่งเก็บเงียบๆแล้วก็แบบอันนี้อยู่คนเดียวเลยแต่ผมไลฟ์สดอยู่นะมันก็ต้องพูดมันโผล่มาพอดีมากเลยโผล่มาพอดีใช่หอกของด้านหางใช่เดี๋ยวต้องไป Holy City นั้นก่อนปะก็ไปกันเลย
เฮ้ยเขาแต่งตัวเหมือนด็อกเตอร์เลยใช่ไหม Virtus, you acted on your own to ask the Chrysosaurs for help? To bring us into their so-called holy city, no less. We are priests of Janus, born as footless birds. How could we possibly endure being confined to one place? We've lost far too many to Nikador's forces, Mr. Noldus. I only want for everyone to settle down somewhere safe and to be able to sleep soundly. Lose your faith, and you lose everything. Do you seriously think you can seek shelter in Akima? Nowhere is safe with the end times looming. I've said my piece. Leave if that's what you want. Everyone else is staying in this temple where we enjoy the protection of Janus, the gate of infinity. Don't make this decision in haste, sir. I appreciate the concern, esteemed Chrysos heir. But please, respect that we have the right to choose our own fate. นั่นแหละ I'm sorry you had to see that, esteemed Chrysos heir. These two with you are... Travelers from afar. They're also headed for the holy city. If memory serves me right, you are... Virtus? Please, you may call me Finan. What was that just now? It's an honor you remember me, Finan. We are priests from Yanisopolis. Armies of the Strife Titan destroyed our home, forcing us to flee across many lands until we arrived here. A few days ago, I watched another companion fall to those monsters, and I was shattered. I offered a prayer to Akima, thinking the answer would take time, at least enough for me to convince Mr. Noldus. I didn't expect your arrival to be so swift. Excuse me, sir. Everyone knows about the prophecy. How is it that you... Virtus, right now, we must focus on convincing Mr. Noldus to return. The Abyss is swarming with fierce enemies, and they have no way to defend themselves, leaving them vulnerable to all kinds of danger. My friends, I have a rather bold request. The two of you are quite capable. Might I trouble you to fetch Mr. Noldus? Treeby will join you. She can also answer any questions you may have. He's hiding something from the refugees. เขาไม่อยากให้เขาคนอื่นเขารู้อะว่าเราเป็นอันนี้เราเป็นคนจากต่างดาว ต่างดาวเนาะ You two are truly honorable. I'll stay behind to guard Virtus and the rest. Go quickly and come back safe. อันนี้คือประตูข้างหลังเราไม่ใช่อันนี้ทริปปี้จะสอนเราใช่ไหม I'm sure you two have a ton of questions, don't you? As for why we should speak in private, that's because quiet places are better suited for communicating with one another. Judging by your reactions, you aren't lying about being newly arrived travelers. In that case, don't blink or you'll miss the next part. Also, Snowy wouldn't dare make plans for us. It's more like the other way around. Alright, silence please! We are about to summon a miracle. We, thy humble descendants,
doth surmount the myriad of passages of Yanis to stand before thee and receive the scales of judgment. O selfless arbiter Talantin, declare us innocent in the name of the law. โอ้มันยาว Lay the จัดเลย fruits of the present in exchange for the sweetness of the past. We summon thee, Orynyx, to lift thy curtain of memory. ไทม์ไททัน Once again stir the ripples of past reverie. เล่นกับเวลาหลังประตูนี้ผมคงเดาว่าไม่ใช่ How is that possible? Did Orynyx's prayer fail? My two friends, don't stray too far away from us. Stop panicking. As long as we're with them, we'll be fine. Oh, เฮ้ยมันโหลดออบเจกต์ด้วยอะ Amazing, isn't it? Now that we're here, we can speak in peace. Huh? But why does it feel a little too quiet? มันเงียบเกินทริบี้ไหนทริบี้หายเอาละไหนเอ่ยNotice โดนอะไร Just what I was afraid of. So much for a peaceful chat. The history lesson will have to wait, my friends. We must help Mr. Noldis. You'll pay for this. อันนี้คือสาเหตุที่ผมไม่ทำอีควอลิเบียมก่อน เพราะว่าอันนี้มันทำให้เขาเรียกว่าอะไร A decisive moment in the battle. เพราะเราดึงจริงเดียวได้ไหมจริงเดียวมันก็ดูไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะ Lend me your strength. The dice have been cast. ผมเบื่อเลยผมกดออโต้เพลย์เลย Or maybe I'll take it off. You both have impressive fighting skills. Oh, I'm sorry. Oh, thank you. The three of you saved our lives. Mr. Noldis, Virtus was right. It's too dangerous for all of you to be here. Please, come back to Akama with us. I believe I've made my stance clear, my child. Us priests would rather die in the pursuit of faith than live in a foreign land. Sir, we deeply understand your faith in the Titans. Perhaps in your eyes, Kefali, the protector of the holy city, is but a god from a foreign land. But we swear to you, in the name of Yanis, the gate of infinity, that so long as the Chrysoceres live, Akama will protect all followers of the Titans. We are one and the same. You swear in the name of Yanis? Who are you? Don't you remember, Noldis? Our name is Trebios. What? You're the High Priest? Why do you look like a child? Oh, no. To think that I, a mere tribal priest, dare lecture you on faith. Oh, how ludicrous. Please, forgive my transgressions. Noldis, we do not wish to force you, but please think of the people in your tribe. The young place their trust in you, just as you place your trust in us. If you stay, they will remain here too.
doomed to fall under Nikodor's spear. If that is divine will, then I have no reason to disobey. High Priest, please guide us once again as we spread our wings on this long journey. Mr. Noldus, I'm glad you're all right. Virtus, I still disagree with your methods, but it doesn't matter now. Let us place our trust in the Chrysos heirs. The Dromus caravan that's supposed to meet us isn't here yet, so let's all rest where it's safe for a while. Of course. Please, come this way. I see you've both been made aware of our troubles. I'm grateful for your understanding, so in return, please ask me anything you wish to know. The ancient gods of Amphoreus. Once worshipped by humanity, they now stand as their foes. Once worshipped by humanity, they now stand as their foes. Just as the word implies, it's the time of strife before the world meets its end. To be precise, it's the whole world that's coming to an end. The prophetic deliverers, with golden blood coursing through their veins. เลือดทองของนานุกปะนานุกมีเลือดสีทองนี่ไม่ใช่หรอ It's a miracle for the It's a gift from the three titans of fate. With their blessings, priests can awaken shadows of the past to alter reality. You're putting it too lightly. Don't make miracles sound like a tool you can simply use at will. I'm sorry. I guess I'm not good at telling stories. Yet a tedious and overly long explanation isn't ideal either. Let me think. Right! Virtus and the others are priests from Yanisopolis. They should be adept at playing the lyre. How about playing a song for our two friends? There's a ballad that's been passed down in Amphoreus since ancient times. Happiness abound in this lush land by God's chosen. Giants raise their glasses in a toast, beheld by the 12 constellations. 3 carved the heavens and the earth. 3 wove the threads of fate. 3 molded life with their hands, and 3 guided calamity's gate. They declared the world too unstirring, hence wished endless laughter upon the living. Thus, you and I were created, with words and song to weave, and love and intimacy to give. Thus creation was complete. Who then will bear the weight of humanity's souls, to lighten the steps of the living as a whole? O great Kephali, all-knowing father of stature so tall, yet low does their gaze willingly fall. With light of dawn heavy upon their shoulders, golden ichor spills unto the land, forming the boiling river that flows through the legacies of heroes who take their stand. Huh? Ôi, ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เฮ้ย
Don't worry, that's just our rescue. Time to get up, everyone! ฮิวแล้วแต่พวกเราก็ยังอยู่ในเขตที่ใช้แมปยังไม่ได้ซึ่งสำหรับผมก็ว่ามันก็ยังไม่สุดเนาะแต่ก่อนไปไหนผมอยากเช็คว่าผมยังอันนี้ได้อยู่หรือเปล่าฮะรีโหลดอย่ากูจะไม่ใช้อันนี้ไม่ปิดกูไม่อยากรีโหลดปล่อยให้กูไม่อยากรีโหลดอย่ายังมันยังไม่ถึงเวลาโอ้โหตกใจมากอันเนี้ยอยากรีโหลดอยู่อันนี้ไม่รู้แต่ที่อยากรีโหลดสุดๆอะน่าจะเป็นอันนี้แต่รีโหลดก็ไม่คุ้มเพราะเอฟเฟกต์สแตทอื่นมันก็ไม่ค่อยจะมีอันนี้หรอมันโลใส่อะไรบ้างอะไหนลองดูดิรีโหลดมันดูรีโหลดแล้วไม่ค่อยคุ้มอะใช่อันนี้ผมขอรีโหลดเลยเอ้ยอ๋อมันอันนี้ได้ใช้อันใหม่มันอย่างนี้นี่เองเข้าใจละโอเคโอ้โหโอเคเดี๋ยวกลับมาว้าวไดโนเสาร์ก่อนไม่ใหญ่อยู่นะไหนลองดิ These large, mild-mannered creatures are called dromas. They're humanity's most loyal companions. We'll be relying on them to get us through the rugged mountain roads on the way to the Holy City. Dromas are very docile. Even first-time riders can steer them easily. Here, give it a try. Remember to hold the reins tight. I forgot to mention, don't touch their white stone humps. When the Earth Titan blessed these creatures, it said they also stuffed their ill tempers into these humps. See? Easy, wasn't it? Everyone, how did you find our lyre performance earlier? We've been in exile for many days and haven't touched our instruments in a long time. I fear our skills have grown rusty, and we've made a spectacle of ourselves. No, not at all. Your performance was wonderful, sir. It's been a long time since we sat together like that and sang ancient ballads to our heart's content. I'm grateful to all of you for reminding me of those glorious and peaceful times. Looking back now, I admit I was too stubborn. Perhaps you really can save Amphoreus from its doom, just like how the four of you heroes saved our very lives and faith today. Suffering's bad for your health, and it won't help your faith much either. That's why it's our inherent duty as Chrysos heirs to free everyone from suffering. It's also the reason for the Holy City Akima's existence. The only human city left in our present day. Hey now, don't be so serious. You're bringing the mood down. Anyway, in short, the Holy City is absolutely safe. Everything will be fine once we get there.
Is everyone properly seated? Then we're off! Next stop, Akama. อือฮึโอเคเอาละเฮ้ยเฮ้ย You'll pay. Lend me your strength. Let the show begin! No dirty tricks, alright. Still the same old. Watch your head. No dirty tricks. Lend me your strength. Blade of moonlight. ว่าจริงเดี๋ยวผมมันมีอะไรอะเบรกเอฟเฟกต์ In lunar flame. ก็เลยมีการ Lend me your strength. พอเบรกมันก็เบรกก็ตาย To guard and defend. Crush them. It's on me. โอ้ Bust. ต้องอัปเดตแล้ว Or maybe I'll take it off. Oh. Try harder. Watch your head. You both fought so bravely. Are you Chrysos heirs from a foreign land? Please, I beg of you, save Akama. The Mad King Nikador has returned. Look, there's strife and conflict everywhere. Thank you, thank you. Your comrades are fighting inside the city. Fate will guide you to them. This เหรอเพลงแบ็คกราวด์ โอเคลุย The main road's been blocked off. Freebie? Don't panic. Leave this to us. I summon the Oryx! Lift the curtain and stir up ripples of past reverie. เฮ้เราทำได้แล้วเหรอช่วยกันกดค้างไว้กดสเปซบาร์ค้างไว้แล้วก็เฮ้ยได้อยู่ It's you two. I'm sorry. I never expected Nikador to lead an army and launch a surprise attack on the Holy City at a time like this. They and Kefali have always been mortal enemies, but now they've gone mad like a vicious beast. You have my gratitude. Thankfully, Akama is not completely unprepared. The prophecy had warned us about this. This is a catastrophe, but it's not the end. Mr. Noldus and the others have gone to seek shelter. Leave the rest to us. You should evacuate along. I don't doubt your skills, but... Very well, but please remain by my side. These pests can't hurt you, but our companions, those known as the Chrysos heirs, their attacks do not discriminate between friend and foe. Oh, Kefali,
throne of worlds, please end your long silence and grant humanity protection. No. It's very safe. The prophecy has already revealed that the light of Kefali will shine upon... Watch! No one will die! Leave them be. Just as Mr. Noldus reveres Yanis, faith is all some people have left in a world teetering on the brink of collapse. To honor their faith is the sacred duty of the Chrysos heirs. Minions of strife, you shall not harm these people! Lend me your strength. ต้องเปิดออโต้เพลย์แล้วแหละเพราะว่า In lunar flame. Blade of moonlight. Let the show begin. Bodies everywhere. How could so many enemies have made it to the front gates? Where were the city guards? Snowy! We're back. We are Trian. We are Trinan. We are Treevy. Wait, no! Now is not the time for introductions! Snowy, D has been trading blows with the main forces for what feels like forever. From the skies to the city. Hurry up and assist him! I knew it. He gets reckless once he gets the urge to kill. I'm relying on you three to handle the task of getting the citizens to safety. Don't worry! With us here, we can just use the Sentry Gate to whoosh the people to the safest place in Amphoreus! Wouldn't that be Akama? Stop messing around and help the people! Anywhere is fine, just send them to somewhere safe! Don't worry. Although they are a little childish, the trio are experienced Chrysos heirs, and one of the pillars of Akama. Therefore, they can definitely be trusted. Well, let's keep on moving then. รู้สึกว่าพวกเราควรเปลี่ยนตัวละครไหมแต่พวกเราก็น่าจะใกล้ได้ The Remembrance แล้วไหมถ้ายังไม่ใกล้อ่ะผมคงแบบเสียใจมากเลยแหละเพราะว่าผมควรจะเอาทิ้งหยุดมาแทนตัวนี้ได้เดินมาใส่ลุงได้ปะมันต้องมีแล้วปะเดินมาใส่ลุงได้ยังไงอ๋อแน่ต่อสายฟ้าเนี่ยดูดิตัวพวกนี้มันยังเป็นเลเวล6แต่ Lend me your strength. เลเวล90เนี่ยBust? Or maybe I'll take it off. Watch your head. โหมด To guard and defend. Crush them. โหมดพิษคูโหมดเขาเรียกว่าโหมด Blade of moonlight. In lunar flame. โหมดอะไร Eliminate the enemies on the main road and leave the rest to the Holy City's guards. เดี๋ยวนะคืออย่างนี้คือไม่รู้ว่าจะเช็คยังไงมันจะมีแบบโหมดง่ายกับโหมดปกติอ่ะกำลังคิดอยู่ว่าน่าจะพร้อมแล้วแหละสำหรับโหมดอีกโหมดหนึ่งอ่ะมีโหมดปกตินี่อะไรอ่ะน่าจะเป็นไม่เป็นไรหรอ They're all trained and experienced elites. Lend me your strength. Still the same old. Lend me your strength. Blade of moonlight. Let the show begin. It's on me. เดี๋ยวผมจะเล่นแล้วก็ไลฟ์สดจนถึงเราอันล็อกแบบแล้วผมจะได้ไปสำรวจซะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำเควสแบบเหมือนแบบ
คือว่าไงดีจะเอาเนมเรเบอร์เซอร์ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะฟาร์ม Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. อ้าวทำไมตามโมเดลผมหน้าตา In lunar flame. Blade of moonlight. Bust. Or maybe I'll take it off. Lend me your strength. Reach the end of the story in your own way. ถ้ามีแอคคอรอนเนี่ยน่าจะเคลียร์ง่ายอยู่นะ Lend me your strength. Try harder. Let the show begin. Watch your head. In lunar flame. Blade of moonlight. Lend me your strength. Lady Trina has come true. นี่เหรอตัวนี่เหรอนี่เหรอเท่ Wait for Lady Aglaya's orders. เขาเจอเกียร์อะไรปะ Lord Finan! Oh, you're finally here. Quick, save the Grand Craftsman. He's surrounded by enemies! What? Cartonis! Hang in there! The rear is secured now. Cool. This is the result of your efforts? Quit messing around. You know who we're dealing with. Hey! Carelessness will be your downfall. Deliver. Mere child's play. A true fight between us would shatter them with the aftershocks alone. Who are you? Enough, mighty. Are you trying to destroy the holy city? In lunar flame. Blade of moonlight. นี่นะขายบ้างมาเดี๋ยวผมสุ่ม My Day ดีกว่า Still same old. Lend me your strength. คือแบบเขาบอกคอนเซ็ปต์มันเหมือน Let's improvise. Let the show begin. Spend freely. ไอ้ซุปเปอร์เบรกได้แล้ว Cartonis! Finon. I'm glad that you're okay. As for you, mighty, if I'm not mistaken, shouldn't your responsibility be protecting the citizens? What is that supposed to mean? Who are you implying isn't a citizen here? Don't evade the question. Aglaya told us to protect the citizens. Are you ignoring what she said? It is you who forgot the second half of her words. Her original words were, protect the citizens and eliminate the invaders. The crisis in the Holy City will be resolved once we've eliminated Nikador. Speaking of which, since you've never considered the pair over there to be citizens, they seem to fit the definition of invaders. The three priests of Yanis share the same appearance and mind, and their senses are also interlinked. The Achaemins have long been aware of your presence and what you have been doing. You trust him that much? I suggest you think twice. Provoking your allies at such a critical juncture. Whose side are you on? From the moment we first met, I already told you that regardless of whether it's in the past or in the future, the people of Kremnos will never agree to make peace with the likes of you. As the successor of Kremnos, I, Mighty, am not able to act independently on such matters. Furthermore, things have escalated to a point where I must warn you, esteemed guests.
that your host is anything but proficient in the ways of hospitality. Enough. The time for internal strife now is not. Still on the offense, the Mad King is, and must be stopped by the Chrysos heirs. I have not forgotten about what needs to be done. Stand down. I'm more than capable of taking care of what's ahead by myself. As for you, Nikador is in the Marmorial Palace. Glaya told me to stay out of it. So, go ahead. Deliver. I don't need you to tell me that. You. What's your name? Is that not also strange? What is it, outsider? Do you fear the Lance of Fury's raging flames? Or perhaps you'd care to spar with me? Avoid getting too serious with Mighty, because he means every word he says. That is true. Of this, you can be assured. Yeah, อันนี้คือนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาใช้ใช่ไหมในไลฟ์สตรีม 3.0 ไม่รู้จะเอาไงเลยเนี่ย What a mess. Yes, Treby acted with haste. This is Marmorial Market, the most important residential and living area in the Holy City. Pushing through by force would undoubtedly result in needless casualties. But now our backup is here. Lord Finon, and the two guests. Welcome to Akama. Castories? When I heard your footsteps, I thought death was already writing my final chapter before my heroic journey had even begun. Miss Castorus? An abrupt ending to an epic that has barely begun might also amaze the people. But today, Lord Finon, Akama needs you. Well, if the Mortician of the Holy City says I'm needed, then it sounds like I'm gonna live through this mess. Well, that isn't for me to decide. All I can do is clear the obstacles and guide you to the place of Nikador's descent. Dear guests, if you would, I'd like you to please follow me. And kindly keep 5 paces distance. In the face of death, strife will also cause hesitation to arise. I am the shadow of death. There are also some enemies who are difficult to subdue by presence alone. The scent of blood. Are you an attendant of the Hand of Shadow? No, I'm nobody's attendant. You can try to avoid and hide it. But you obviously came from the world of the dead. Akama. Chrysos heirs. What cowards. We live by loyalty and glory, while you live by weakness and deceit. I'm so glad that you're not my history teacher. How much can we trust the words of someone who has sunk so deep into madness? However, if you're standing here out of loyalty and glory, then I shall draw my blade and grant you a warrior's end. Come to arms. เอาละ
Time to change tactics. เดี๋ยวดึงจริงดิ Lend me your strength. หลังจากนั้นผมก็น่าจะเอาน้ำแข็งไป All will be revealed. ต่อด้วยอันติของอิมเมจรีนเพื่อจัดการตัวทางฝั่งนี้ In lunar flame. Blade of moonlight. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it all. ครั้งนี้พอมันติดเบรกแล้วผมจะสามารถเอาตัวนี้มาเขียน Stay in step. Dreams do come true. Spend freely. Watch your head. Catch up. All in. This battle is unavoidable. Take your positions. You'll pay. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Lend me your strength. Stand down. All will be revealed. In lunar flame. ผมกดอันติของเบเซอร์ไม่ได้ไปนะ กดไม่ได้อ่ะ แปลกอ่ะ As you wish. Lady Aglaya once said that your time is extremely valuable and shouldn't be wasted on unnecessary conflict. I have the power to lay them to rest. I was about to say the same. It's pointless to waste your strength on these pawns. Let's go. It's time to face strife. Once there, you must turn into birds and fly toward the final battlefield. Miss Casterus, why aren't you joining us? I must stay here and ensure that these soldiers do not destroy the city. Although faith is more important to the vast majority, there are still quite a number of citizens who care more about their worldly possessions. I understand, but... There is no need for worry. The citizens have already been evacuated, and the only living things in the vicinity are the three of you. As Lady Aglaya instructed, no civilians will be affected by this. Do excuse my impropriety. Well then, I'll see you later, Miss Casterus. Then, could you all quietly leave? We'll leave this place to Miss Casterus, then. Let's get a move on. Memorial Palace, the Lance of Fury, Nicator. They're all there in the distance. That battle cry once crushed all in its path. It knocked down foes and allies alike, leaving people as fragile as reeds in a gale. My limbs trembled uncontrollably as my weapon clattered to the ground.
I could hear nothing but the frenzied and shameful beating of my own heart. Fear. This is why the Strife Titan is revered. If a warrior can face this terror and still step forward, no trial thereafter can shake the weapon in their hand. You two, if you wish to retreat, this is your final chance to do so. Looks like the both of you have indeed braved many dangers. Trailblazing? What an interesting concept. Surely on your worlds there must also be a Titan which is revered by the masses. But there's no need to further confirm your resolve. We shall soon cross swords with the embodiment of strife. And yet, faced against this menacing threat, your resolve only gleams more intensely. Let's get going. In the era when Kefali had not yet fallen silent, none could stand as their equal. Today, we inherit the duty of the gods, safeguarding the inhabitants of Amphoreus. Stand with me and become heroes! Right, let's go. Eh? Rotate the clues and assemble the pattern. Once the progress bar is full, you can quickly move to the target. Deathly silence is the proud resonance of Nikador's war drums. Behind this watery veil awaits the arena of conflict. You can see there's boss limiters. Like I cannot walk outside. Stay strong! Recall your convictions and everything you hold dear. If you can't do that, then think of death. For doing so might actually keep you alive. Yeah, I'm bringing Jingyun. No, it'd be better if I bring Jingyun. It's been a while, Master. I'm buffing. I'm using. I commend this one and this one. Show your courage. Walk. Oh my god. Careful! They look different from what I remember. Weaker. So, more distorted? No dirty tricks. I'm moving my VTuber model because it's kind of blocking the screen sometimes. Spend freely. Buff the shield. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it all. This battle is unavoidable. We'll do something about the thing. Of course, Lend me your strength. use my thing and raise the action. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. I think I kind of wasted it. Yeah, I wasted it. Trifling. Alright, I can do it. It's on me. Follow my charge. So just You'll pay for this.
Blade of Moonlight, all will be revealed. In lunar flame. Cast aside all distracting thoughts. Me! I shall withstand their wrath! It's about to do so much damage, so yes, bonk. Watch your head. That is weak. The dice have been cast. Bust. Yeah, I'm playing on some Or sort maybe of easy I'll mode. take it all. Oh. Try harder. Time for the master stroke. Show no mercy. Even gods can bleed. I shall extinguish your core flame, Titan! Watch your head. There we go. Oh, that's a line. Move. She's majestic. This is not the true Nikador, just one of his many godly forms. The core flame isn't here. Is that like the thing? I remember from Greek mythology, there's like some sort of mountain. I forgot New what it's allies called. of Okima, welcome to Amphoreus. I have to move my VTuber model again. Welcome banquet is far from elegant. It has helped to remove any misgivings that we had. From this moment forth, you shall be treated as distinguished guests of the Holy City and of the Chrysos as... Curious about my eyesight? Well, I'm not blind. On the contrary, I can see much more than the typical person. Those with golden blood always have something extraordinary about them. For me, it's perception. I don't need light to measure the world. The wind carries messages along golden threads, delivering countless sensations to my fingertips. Just like how at this present moment, the virtues possessed by the both of you have turned into a warm current that pleases my skin. A manifestation of Nikador. Oh my god. Oh, Could it be that my trial has not arrived yet? By following the threads of fate, you have begun to write the opening chapter of your story. How do you feel? Well, truth be told, I don't feel any different. I'm I pulling for anticipated a greater challenge. Zoom, When zoom, Trienne zoom, followed those zoom, escaped yeah. soldiers, was that part of the plan too? Naturally. We have long foreseen this attack and didn't intend to waste such a golden opportunity. After Nikador succumbed to madness, their fortress disappeared into the fog, with no one being able to ascertain its location anymore. However, now that they have acted out of character and attacked Akima of their own accord, then the Holy City shall also uncover their hiding place and sound the horn of retaliation. What an intricate plan indeed. I gave my word that after the situation stabilized, I would reveal all about Amphoreus to our allies. However, given that Akima has just barely survived a calamity, and there are still many shaken citizens who need comfort, Aglaya, would you mind taking care of this in my stead? Distinguished guests, since you have spared no effort in aiding the Holy City, I will naturally take care of you as well. I've woven many unforeseen events into the tapestry of fate. This is but one instance.
You two can find me at Marmorial Market after you've grown tired of listening to her tales. In any case, I owe you my hospitality. Now then, where should we begin? When I look at her, she reminds me of Kafka. อารมณ์คาฟามากเลย Beacon of the Trailblade. No problem. Go ahead. What an interesting way to mark the start of your journey. I grow more and more curious about your cause. But please, let me first properly extend my hospitality to you. The conversation we must have will likely be quite lengthy, so why don't we go somewhere more suitable for that? Baby dress face covering. Oh my god, bro. We're here at Marmorial Palace, Archima's public baths. Normally, this place would be much livelier.อันนี้คือปลดล็อกแมปอยู่โอเค This is a good place for our chat. Both of you are new here, so it's only natural to be confused about the prophecy, titans, and Chrysos heirs that have been mentioned in passing. But I'd like you to learn about Amphoreus' history before I tell you more. The bath sprites are excited to begin. This bath contains spirit water that has been blessed by the ocean titan. It can guide you back into the distant past. Go ahead, step in, and listen to what the comforting ripples have to say. If it'll make you feel better, I can avert my gaze. Quiet your thoughts. Feelings are far more honest than words and can better satisfy your curiosity. Close your eyes and feel the warm ripples of water embrace you. Feel the delivery of this account from the seas. The spirit water shall show you Amphoreus' distant and recent past. Before everything began, the world was in chaos. 3 gods conceived space, time, and laws, laying down the cornerstones of life for all beings. 3 more gods formed the skies, the earth, and the ocean, creating a nursery for the seedlings of life to mature. Then came Kefali, throne of worlds, and the father of all people. They walked the face of the earth, delighted by the creations of their fellow gods, though also lamenting at the bare solitude of the gods. And so, they made clay figures in their likeness and allowed their golden blood
to course through these creations, bestowing the breath of life upon them. The wise Circes soon came forth and peeled open fruits from a flowering tree, granting reason to these clay beings, allowing them to learn and reflect. Curiosity propelled the dignified Nestia to confer upon them an eye for beauty and a desire for love, teaching them to revere their beauty. With that, the first humans were born. In this fleeting golden age, all forms of life thrived and civilizations sprouted one after the other. Disasters and suffering were unheard of in this world. Landforms did not erode with time, nor did humans age or die. Not until the three calamities fell upon the world: trickery, strife, and death. Their descent burst open the short period of prosperity, as though it were nothing more than a dewdrop. The black tide swallowed the world whole, inundating it in blood. Fear permeated every corner of the world like a plague, inebriating mankind far more easily than ambrosia would. Mortals took up arms against one another, waging war in the name of the gods, marking the beginning of a tumultuous age. The wrath of the gods enveloped the earth and hid the firmament in shadows, ensnaring every living being. The divine war only led to one outcome: a shattered world on its death march toward destruction. Is something wrong? This sprite is only halfway through the story, but I seem to be detecting some distress and unease. I see. Perhaps the narration isn't engaging enough for you. That's why you find it difficult to remember the key events. That's fine. We can try a different approach. You'll be glad to know that bath sprites have mastered the art of catering to the needs of others. Take my suggestion, bath sprites. Please narrate the story in a style that this guest prefers. Okie doke. Make yourself comfortable. Time for a history class. Hey! No butting in! Class is still ongoing! Where did I stop the last time? Oh, right. Amphoreus started off as a ball. The three Fate Titans wrote laws to govern the world. Another three Foundation Titans created the Earth, Ocean, and Skies. And a different three Creation Titans designed and gave life to human beings, like you and me. But three baddie Titans soon snuck in, bringing a terrible, horrible disaster with them. So, the Titans got angry, and no one was willing to give in. Their followers then decided to do the same, fighting and killing each other. Everyone fought for a really, really long time, disturbing and hurting all people living in the world. Until one day, something big happened. It's not your turn! No interrupting me in class.
appeared on Amphoreus. Something no one saw coming. The tripartite prophecy says there is only one way to stop this war. Assemble a band of heroes powerful enough to take on the 12 Titans and reignite their core flames. Only then will their divine wrath abate and peace return to the world. We know this band of heroes by a certain name. Any guesses? That's right! The Chrysos Heir! So, here's the takeaway. Eat well and train well, so you can grow up into a powerful hero and do your part for Amphoreus! Is something else wrong? Is that so? Looks like you're a bit hard to please. Trusting and perceptive at the same time. Rough patch. That's a mild way to put it. I suppose the things that are common knowledge to us are just a garbled mess to you. If we want to straighten out the threads of this world, perhaps I should explain things to you myself. I seem to hear a note of pity in that question. Perhaps you find us to be weak and defenseless. We can move on to the problem at hand, now that both of you have some understanding of Amphoreus' history. Come with me. Please, give me a moment. The way up from here leads to a bath that the Council granted exclusively to the Chrysos heirs. The bath is strictly off-limits to anyone other than the heirs. I'm willing to make an exception, considering your guests from beyond the sky. But if I were to bring both of you in at once, I'd be blatantly disrespecting our traditions. You have a very considerate partner. Follow me, then. Nice. I don't know where. Oh my god. Is that all? Take a seat. Make yourself comfortable, then close your eyes. I won't force you, but people hope to regard one another with bare honesty when they enter a bath. Are you willing to trust me? Thank you. You can also move a little to your left. The water is warmer there. Now place your left hand onto the bench. Lift up your arm with your palm facing forward and part your fingers slightly. Yes, you're doing great. All right. It's about time I formally introduce myself. I am Aglaya the Gold Weaver,
Dressmaster of Akima, and one of the Chrysos heirs of Amphoreus. The trust placed in me is how I came to lead the Chrysos heirs in our mission today. My duty may be to weave lavish robes, but I most enjoy coming to these baths in my personal time. Garments are shields, after all, hiding both our bodies and what we truly think. This place, though, is where we can drop our cloaks of pretense, for the waters shall bring us closer together. You can open your eyes now. Look, we are joined together now. Trap? Hardly. Think of it as a ritual that allows us to communicate. อารมณ์คาฟกามากอะ The golden threads of Nestia entwine us, capable of sensing even the slightest quiver. We are bound to speak the truth to each other this way. You will learn the truth about this world from me, and in return, I ask for you to promise me something. Fulfill this pact between us, and you can expect your journey on Amphoreus to be free of troubles. Did you feel that? The golden threads are rippling. They reveal the distrust you still have for Akima, and I take it upon myself to dispel these concerns. You learned the legends of Amphoreus from those bath sprites a while ago, but that was a sanitized version that spared you from the harsh and bitter realities of our history. The pantheon of titans that once ruled our world has become the very affliction that eats away at Amphoreus. An unfathomable power changed something within most of these titans, inducing their rage and madness. Amphoreus has since fallen into eternal night, the black tide engulfing our world. Akima is now the only city to still receive light, and we owe it to Kefali's protection. The Chrysos heirs gathered here are Amphoreus' only hope. People hail us as heroes, as protectors, and as deliverers. They are counting on us to vanquish the Titans, reclaim their core flames, topple them from their thrones, and take their authority for ourselves. It is only upon reclaiming all core flames that the miracle of Genesis can reveal itself, granting a new lease on life to this broken world. This is Amphoreus' flame-chased journey. A band of heroes dedicated to slaying the gods and reclaiming the 12 core flames for the world to start over anew. With the end times before us, we are expected to lead all of our people toward the summit. Akima needs as many allies as possible to aid us in the upcoming battles. The two of you may be just the reinforcements that the Chrysos heirs have been waiting for. You must have been blessed by many miracles to say that with such unwavering confidence. I may be getting ahead of myself, but for Amphoreus, I am willing to take a chance on you. I have laid my heart bare. And in return, I just want you to make a single promise. Promise me to never tell the people of Akima about the worlds beyond the sky, no matter what may happen. Akima is approaching its end. I do not wish to give my people false hope. Not when we've been badly scarred by it before. Can you promise me that? Thank you. The agreement between us is now complete. I apologize if this ritual upset you, but I hope you understand. I had no other choice. As much as I am interested to hear your story, I'm afraid I've already taken up too much of your time. Mr. Dunhung's worrying has created ripples in the water. Why don't the both of you tour our holy city? See how our people make ends meet in this difficult time.
I will have your welcome gifts ready later today. Nice. Nice.ผมเบื่อมากทำไรดี No match for me. You are... Oh! Are you the warriors that followed Lord Finon back from the... Thank goodness. I hear you're both exceptional warriors, as masterful as the Chrysosairs. Could you help us restore this column here? Nothing has been going right these days. First those minions of Nicator attack, and now this column collapses right outside our home. Can we really keep going? Not with human effort, of course. High Priest Treeby, oh Kefali on high, our prayers are heard. We won't need to trouble you any further, kind warriors. Huh? When we all arrived in Akama?
Come to think of it, we felt something a bit odd too. Maybe you also have the ability to learn Ornyx's prayers too? Not at all! We have lots of priests here, but some are more gifted than others. Why don't you both try chanting? Treevee will see if you get it! Okay, why is March 7th in the trailer? You know what? Yeah, sure. I'm just playing right now.ทุกพิกเซลมันจะอยู่เหมือนเดิมเลย Whoa! You got it on the first try! You're a natural! A miracle. A miracle fresh from the oven. Go, bring word to the bard. Frontier heroes grace Akima. Feats abound right here. That's okay. There are many others like you. It just means you're meant to be a war. Oh, you met Aggie, right? How did your chat go? Really? That's pretty impressive. You know, we are pretty certain there's more to your sudden arrival to Akima. And Treevee has never seen a priest achieve resonance with Ornyx on their first try. But with this, you should be able to clear any obstacle when traveling around Amphoreus. Most of the time at least. Oh, right! We came by to check if you have teleslates with you. It'll be a lot easier to get around Akima with them. Yeah! We knew it! There are also Yanisopolis priests beyond the beyond Akima. Like the city you're from. Let's see. This looks different, but it works more or less the same. Maybe a little resonance will do the trick. All set! Now we can contact one another with our teleslates. Only in Akima, though. Messages won't send once you're outside Aggie's web of golden threads. Did you think we were some backwater people who don't understand anything? You can also use any currency you have on you. Talantan scales will determine the value of all items, so there's no need to worry about being penniless in the Holy City. Not if it's just the two of you, but if any of the council elders happen to ask, it's our little secret. Right. Okay, time to get back to work. Have fun exploring the city. We'll see you two later. ข้าแม่งพิมพ์สกิปปี้ในแชทผมเนี่ย เฮ้ย A miracle. A miracle fresh from the oven. Go, bring word to the bard. Frontier heroes grace Akima. Feats abound. Wait, hold up เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมได้เซตใหม่มาทั้งเซตได้ไหมเนี่ย เซตดอกไม้เนี่ย เฮ้ย ต้องลากโมเดล V ไปทั่วเลยเนี่ยสองอันเลยเนี่ย อันนี้ มันลดสปีดอะแปลก แต่มันให้คริตเรทสูงมากมันคงย่อยสลายทิ้งอ่ะ Right here. Press F to assassinate. I heard that he's a believer of Zagreus. Looks good.
ฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะเอาถ้าเปิดกล่องแล้วเจอของพวกนี้ด้วยกันตรงนี้ก็แล้วthat simple. I thought โอ้โหก็นึกว่า artifact ไม่ใช่Does it really work? Oh, what are you two doing up here? I know you. Oh. Oh. You mean to say take a photo? Aha! See, you met the right person. The name's Damionis, and I may have some humble insight on travel and photography. After all, everyone in this holy city knows me as the explorer. All right, pass me your photo stone. Oh, this is an entirely foreign make, but that's not gonna stop me. I'm guessing this here and that. Huh.
Oh, it's no biggie. Okay, strike your poses and look this way. And we're done. Well, I mean, as long as you're happy with say, I've been wanting to ask you guys something. I didn't think I'd actually get the chance, but you're not really from another city. I've heard some things here and there. I mean, refugees that just came into the city are saying that the people Lord Finon picked up are from beyond the sky. Thalassopolis? Oh. Is that so? Well, I thought... It doesn't matter. At any rate, thanks for your help, warriors of Thalassopolis. Akama welcomes you. Does it really work? These fruits are very good quality. Looks good. Does it really work? Never save for Out of the shadow of the past, you've not stepped, Chrysos heir. The weight of the core flame, if you wish to bear, you must bury the past. Suspend the pain. I'll try my best, Cartonis, but why keep mentioning it if you already know I can't do it? Here, your guests are... You too. You're back much quicker than I imagined. I thought that Aglaya would keep you for a bit longer. Here you go. This is the compensation I previously mentioned. I asked the most famous Grand Craftsman in the Holy City to repair your spear. Once again, let me offer my sincere apologies for any offense I caused during our first meeting. The one who crafted this spear must also be a renowned master. I guess there's always someone greater out there. Although I still can't imagine a world outside Amphoreus. Or
Perhaps I've just never given it much thought until I met you two. You've probably now heard about the tripartite prophecy that descended upon Amphoreus and the mission of the Chrysos heirs. For us, pursuing the prophecy is the purpose of our journey. Therefore, thinking too much about other things is unnecessary. The reason it's a prophecy is because it appeared in the form of a miracle. No one knows exactly whose will. There's another theory that it is the whispers of Kefali before their eternal slumber. It was the Skyfather who scattered their divine blood all over the land that gave rise to the Chrysos heirs. Of course, that is just one of many popular folktales. Please, don't simply dismiss it as silly superstition. The people of this world have already experienced the transition from skepticism to firm belief, and this transition wasn't easy to achieve. Many have paid the price. Me? I'm still seeking that answer myself. But if the gods favor me, I believe that my core flame won't be far. It's Nikador. I'm a soldier who was taught how to fight at a young age. From the day I was selected by the prophecy, I've regarded the Lance of Fury as my goal. One day, I'll break the lance and take the core flame of strife. But discussing such a bitter topic is a bummer. I'm embarrassed since I think I'm the one who brought it up. Oh, right. Treeby mentioned that you two also use teleslates. Why don't we exchange contacts? Please also accept these gifts as a token of my appreciation. Since the weather is great, why don't you two look around some more? I won't take up more of your time. See you later. Drink 10 bags of water every day, and Fagusa bless you. There seems to be a new show in the back. Never save for tomorrow what you can eat today. Ah, it's our two distinguished guests. Welcome to the dwelling of the Dromeses. Well, I'm also just passing by. Yes, I enjoy the air here. It's rather sweet, full of the fragrance of life. Yes. Thank you, Mr. Dan Hong. Oh, this child looks hungry. Since you are here, do you two want to try feeding the Dromeses? Their feed is dry red soil and it's very clean. There's some over there. Their feed is dry red soil and it's... Since it's your first time feeding, just a small piece will do.
Of course, but it's very bitter and hard to digest. That was a little unexpected. Don't worry, there's a lot more feed over there. It looks very happy. Perhaps you could try petting it? It seems to enjoy it a lot. You get along very well with the Dromus. It makes me envious. Me? No thanks. I'm about to fall asleep. Please don't misunderstand. When you helped Akama, you already showed ample goodwill. It's just that I am not too good with social contact, regardless of whether it's with people or with these children. So please don't take it to heart. Would you two like a photo with this child? Yes, it is an interest of... No problem. Please place the photo stone on the ground. What beautiful colors! It's very cute. The aperture, exposure index, and preset filter. Although it looks different on the outside, it actually has the same internal structure. There won't be any issue. Alright, get into position. And we're done. I hope that you like it. My apologies. It's just personal preference. I'm glad that I could help. Then, I'll take my leave now. Please continue playing with the Dromuses.
Hey, are you in the forum? Forum? Which one? The one about the rosy celestial maiden? It's getting more popular by the minute. I don't see you in there yet. Hurry up! It's... You're... brave warriors. Pardon me. I didn't expect you to be interested in such social affairs. Please, take out your teleslate. I'll help you connect to Akima's World Wound Web. Got it. Please take a look. Back to the grand bath. Oh, rosy celestial maiden, you truly are a gift from the heavens. Even Aquila cannot restrain you. Will you gently carve open the sky? Who? No, I only have beautiful fantasies and poems in my heart. Oh, beautiful. Damius? I'm right now. It's back to the I'm going to the hot pool. Dear citizens, please stop spreading images of unknown origin. Please wake up! The Rosy Celestial Maiden is a lie crafted by Zagreus as a prank. We should follow the lead of Lady Aglaya and not subject ourselves to such mind-numbing fantasies. Damionis, that explorer who thinks very highly of himself. I've heard of him, but have never met him in person. Others have said he's completely crazy. Rosy Celestial Maiden, a world. What's that commotion? Like that too. What are you folks going to do next? Stop! Stop chasing after me! Don't come any closer! He's running toward the Garden of Life! Give chase! That guy barged into the... What's all this fuss? Celestial Maiden! Celestial Maiden! Citizen, calm down. Don't do anything foolish. This is the Garden of Life, the holy ground of the Bow of Rift. Are you trying to defile the gods?
defile the gods? No, you guys are completely wrong. The wise Circes will be proud of me. Just watch. The wisdom of Circes should be shared equally. Explorer Damionis shall put on these wings today and touch the sky, proving to everyone that a world beyond the sky... Wings? That's right. Right. That is a giant flying amphora! You're going to fall to your death! Ridicule me all you want. I shall prove myself. You two are the distinguished... My dear friends, I know that you must have your own reasons to hide the truth. I shall not thank you for showing me the image from beyond the sky. Now I shall embark on this earth-shaking undertaking. Save your words of persuasion. I've made up... My friend, your tone has betrayed you. I understand that you're trying to persuade... A clever fool. That's how to describe people like him. I'm almost moved by his persistence. Save your words. Aquila, feel my... What did you just... So... A pact? Ah! Damionis, we're taking you in for an This is not going... He learned something that he should never have learned. We can only hand him over to Lady Aglaia for judgment. Instead of worrying about his safety, perhaps you guys should worry about the impact of the rumors. Although no one believes what Damionis said about a world beyond the sky, the rosy celestial maiden has already spread everywhere. It's all right. I think there's only one thing you can do right now. Go to Varix Leo and share something even more interesting with him. That way, there's a chance that you can cover up the rumors. As for what happened earlier, you won't tell anyone else about it. So go now, brave heroes.
finally defeat Orynyx! Is that all? คือตอนนี้คือแบบลืมไปเลยว่าไลฟ์สดอยู่ Not the spirit thief. This is the sacred beast of Fagusa. Be in awe of Geoids. The hot pool is what I live for. Let's go back for another soak. Look who came to visit this mighty lion. Aren't you Akima's two new friends? The brave warriors from a faraway place. It's an honor to meet you. Didn't anyone tell you? I'm the far-seeing eye and all-hearing ear of Akima. I see and hear every single thing that happens in the streets and alleys of this place. Brave warriors. I'm afraid that I won't be able to help with that. Rumors. As long as the citizens like it, who cares about whether it's true or not? However, the way you two are trying to stop it from spreading further, could there be some other reason? How about sharing it with me? Don't be fooled by it. This lion loves engaging in gossip and rumors. A few days ago, when people were besmirching my tribe's honor, didn't you also turn a blind eye? Isn't this Lord Mighty? How have you been lately? The face of a lion, but the courage of a soulless hyena. You and your brothers will do anything for the sake of entertainment, even encouraging despicable acts such as fabricating history. There's no limit to how low you would stoop. How can you call that a fabrication? At most, it's just a little, reinterpretation. Artistic reinterpretation. Shut it. Do as they say. Otherwise, I'll turn you into iron dust with my bare hands. You got it. I'll fix that right now. I assure all of you that from now on, you'll no longer hear the words Rosy Celestial Maiden. Don't misunderstand. I'm just annoyed at that lion head. Also, Finon seems to think highly of you guys. If you were to be disposed of for such a trivial reason, his weak and fragile heart might not be able to bear it. Pray for the best, outsider. Pray that this farce has not reached the ears of Aglaya.
is that all? Hey! Over here! We've been waiting for quite some time. Where have you two been? We've been waiting here for quite some time. Even our wings are tired. What accident? What a strange thing to say. Anyway, let's go. I hope Aggie isn't annoyed from waiting too long. I'm even taller than Kefali now. Today, we will tell the story of Amphoreus. Faith can dispel the black. Oh, right! You can see the abyss from here. It's quite a nice place for a photo. Look, the Gate of Infinity. It's very eye-catching, isn't it? That's where we met. Oh well, the past cannot be recreated. All we can do is follow the prophecy and move forward. Those are two different concepts. We can draw upon the power of the Veil of Evernight through prayer, and then salvage necessary items from the past for our own use. It isn't actually reversing time. Nice. Just hearing this melody makes me Have you heard? Seems like... Aggie, we're back! Thanks for your hard work. Is there any news from Trian? Not yet, but we've already figured out where the deserters are headed to. With a little more time, we'll be able to track down the location of Castrum Kremnos. Oh, he's that candid with the two of you. Castrum Kremnos, both Nikidor's territory and their current abode, is a moving city-state enveloped in fog. Let's talk about something less serious for now. Would you mind giving the three of us some space, Treeby? Of course. Hope you like this gift. As Treeby mentioned, the both of you spared no effort in protecting the Holy City. I would like to present you with a gift in recognition of that. If you are to stay in Akima, you'll need a place to rest. This gift will address your troubles. Welcome to your private bath chamber. I'm glad that you're satisfied with the arrangements. Here,
take some time and get to know your surroundings. I'm glad that you're satisfied with it. Oh, finished exploring? I still have one last special gift for you. Come this way. I'll explain it to you. It's not your average wash basin. This ceremonial vessel belonged to the Chrysos heirs and is now my gift to the both of you. You have learned, to some extent, about the history of Amphoreus and of the holy city Arkema. Now, I wish for both of you to witness the journey of the Chrysos heirs for yourselves. In ancient times, Fegusa, the chalice of plenty, concealed the beginning of the world amidst billowing waves. When the ancient ocean priests discovered that place, they used spirit water to build a barrier in order to prevent the site from being disturbed by external forces. However, they also left behind a passageway. That passageway is none other than the ceremonial basin in front of you. Clear yourselves of all distracting thoughts and wash your faces with the spirit water inside the basin. When you next open your eyes, you shall witness for yourselves the Vortex of Genesis, a great sanctuary that houses the original divinity of the 12 Titans. It's also the place where the prophesied miracle of Genesis will occur. For your first time, I shall personally guide you into the depths. Close your eyes and hold your breath. Sever all other sounds and let my whispers fill your ears. Take a handful of the pristine water. Lift your palms in front of your chest and feel the water gently flow away through your fingers. Sink deeper and do this once more. Submerge your wrists in the spirit water. Familiarize yourself with its temperature, its touch. Spread your fingers, then lower your head and search for the palms of your hands. Feel the spirit water flow against your face until all of your senses are submerged, floating, sinking, diving into the depths. You now stand at the heart of this world. Now, I require your honesty. This is no laughing matter. It's an entire... While the both of you were roaming the city, someone was paying attention to your every move. Unfortunately, you have broken...
The Holy City's fate is as fragile as thread. I must exercise prudence in order to eliminate sources of potential disaster. I will grant the both of you another chance to mend our broken trust. The golden thread shall judge on my behalf. If you're truthful, you will live. Else, you will perish. We meet again, distinguished guests. Casterus will be your executioner. A reasonable request. It is indeed my oversight for failing to tell you everything in time. There have always been people in Amphoreus who looked beyond the skies. Indeed, there used to be a usurper nation that spared no expense in constructing skyships with the desire to break through the blue sky and reach the stars. However, Aquila's divine punishment fell the instant the fleet of skyships took flight. An entire city-state, along with all of its subjects, was reduced to ash in that moment. It's not that Amphoreus is unwilling to head toward the stars. Yet, anyone who even thinks about breaching the firmament would undoubtedly infuriate the gods, causing this land of the living to burn, and an entire nation of mortals to perish. The Eye of Twilight is only one example of this. This is forbidden territory which can never be ventured into. Divine punishment has never been fair. As Okima's guardian, I must do the same. This is a world dominated by Titans, and that order can only be toppled by the Chrysos heirs. Therefore, the only thing that I can do right now is to ensure that the both of you remain devoted. 3 steps, Casterus. Yes, Lady Aglaia. I shall ask you 4 questions. Dishonest answers will cause the golden thread to vibrate, while truthful responses will not affect the thread. The number of times that the thread trembles is the number of steps forward that the executioner will take. If she isn't standing behind you after all 4 questions have been asked and answered, the both of you will have passed this test. If she is, your journey will end here. You'll fall asleep amid the warm embrace of flowers and feel no pain. That I can guarantee. Well then, let us begin. Question 1. Outlanders, why have you come to Amphoreus? A truthful response. A step will not be recorded. Question 2. Outlanders, why did you lend your aid to Akima? A response that is certainly full of spirit, but Question 3. Outlanders, if the current situation changed dramatically, could you eventually point your blades at Akima and its citizens? Although you attempted to make a promise, your resolve didn't match your response.
Final question. Outlander. An unknown but surging power exists within your body. Are you willing to use it to aid the Chrysos heirs in slaying the gods? An angry threat, but one laced with uncertainty. You don't understand the power within your body either. A step will not be recorded this time. All 4 questions have been asked, and you have earned a second chance with your honesty. Both of you may continue to stay in Akima, and its citizens will continue to view you as distinguished guests. However, you must promise that today's farce will not occur again. Regardless of your choice, the Chrysos heirs will continue to follow the path in the prophecy. You may be a ray of hope that fell onto Amphoreus. However, until all has been proven, you cannot be allowed to pose a threat to Amphoreus. For the Holy City, I am willing to bear all the traits that others despise and use every heartless yet effective trick in the book. I respect you. Hold on! Please! Finan? Aglaya, as the first person to encounter them, I have some thoughts I would like to share regarding whether they... Do speak your mind. When I first met them in the Abyss, I was wary of them as well, and never let my guard down throughout our journey back to the Holy City. However, during the battle to defend Akima, we fought side by side numerous times. The look in someone's eyes in moments of life and death never lies. And I was able to detect the conviction in their eyes back then. That's why I was willing to put my life in their hands. Please believe a warrior's intuition. At present, Akima is desperate for aid, and I am loath to lose 2 allies just like that. Isn't this what Miss Casterus believes as well? Yeah. I'm more willing to view death as a peaceful farewell than a punishment. So 2 Chrysos heirs are willing to vouch for you. It seems my actions were too high-handed. Finan, will you fulfill your duty as host and look after our distinguished guest? Well, I'm not good at formalities. I'll do my best. Cass, next time, I hope you will express your thoughts openly. I will. Now, it's time to welcome the newcomers to the Vortex of Genesis. As you both have chosen to trust these Outlanders, ensure they are adequately informed about the mysteries concealed within. Sorry, should have gotten here earlier. Please, hear me out before you make up your mind. I swear by the honor of the Chrysos heirs here, that your lives were never in danger. Before the interrogation started, Miss Casterus already sent a message to me, hoping that I would stop Aglaya. Only a select few can sway Lady Aglaya, and Lord Finon is one of them. Aglaya. She has long sealed her heart in ice for Akima's sake. Maybe this is the price of being a demigod. Standing among mortals, yet still so far from them. One more thing to explain. Let's not worry about that for now. You'll soon find out that Amphoreus' deepest secrets are all hidden here. Well, first, kindly look upward. What you see right now is the astral zodiac of the Vortex of Genesis.
divided into 12 parts that record the flame-chased journey of the Chrysos heirs. The 12 vacant signs symbolize the 12 titans of Amphoreus, while each illuminated constellation represents one core flame that mankind has restored to its rightful place. The generations before us paid a heavy price for that. The journey of the Chrysos heirs once faced immense hurdles and made no progress for a very long time. It was Aglaya and Trevi who rallied the Chrysos heirs from all over the world once again, leading us to re-embark on this prophesized journey. And they are the only 2 demigods in the Holy City. Worry not. I haven't forgotten about that. In the past, the Titans were the pillars of the world. Yet the prophecy's revelation is that these 12 pillars must be shattered and the world's order reconstructed. But here's the problem. After the fall of the old gods, someone must hold up the broken pillars and fill the vacant seats until the coming of the miracle of Genesis. Otherwise, the entire world will collapse before the prophecy comes true. Aglaya and Trebi have already laid their own gods to rest, making them now both human and divine, as well as the bearers of Amphoreus' fate. Bringing down the Titans, retrieving the core flames, and filling the vacant seats. This is the mission of the Chrysos heirs, and I'm following in the footsteps of those 2. Mission? Huh. When it comes to the 12 Titans, no words can describe them more vividly than the whispers within the constellations. Why not step forward and listen to them for yourselves? เมื่อไหร่เควสนี้มันจะจบวะ เอาไปแล้วนะอ๋อผมเพิ่งขยับโมเดลวิดีโอ Unina Ventura! Wezunalamuzu. Hela sa. Sanu. Teakasa. Lock. Kae. Snooja. Rahoda. Rulusa. So? Did you... First time I heard the voices of the Titans, I was just... the boy playing with swords, oblivious to the meaning of life. To this day, I still don't know why the prophecy chose me. But I'm grateful for it. Without this journey, I might have already become a wandering soul on the battlefield. All right, that's enough of my story. I want to extend a heartfelt invitation to you. Join the Chrysos heirs and aid us in hunting down Nikador and retrieving the core flame from the Titan of Strife. If you still harbor doubts, I'll do my best to provide you with answers.
Unfortunately, the workings of the prophecy still remain a mystery to us all. The only reliable speculation is that it favors those caught in dire circumstances and bestows miracles upon them. Legend has it that the first Chrysos heir was born millennia ago. Since then, the Chosen Ones began to walk this earth. Then came the Chrysos War. A conflict backed by the gods, yet one that brought much bloodshed and claimed many heroes. By the time of my birth, the tales of the Chrysos heirs had become more like legends than historical accounts. If there are others called forth by the prophecy, I trust that fate will guide them to us. Armed with courage and unwavering resolve, our quest will begin as soon as Trian locates Castrum Kremnos. Without a doubt, it will be a momentous battle to the death. Prepare yourselves. The path ahead is bound to be perilous, and I won't impose my will upon you. Yet, if you choose to stay, I, Finam, from Aedes Elysiae, will spare no effort to bridge the gap between you and the Chrysos heirs. Thawing the ice in Lady Aglaya's heart won't be easy, but I will do my best as well. That's wonderful to hear. You truly are the hope of Amphoreus. I've always believed that the journey of the Chrysos heirs is not meant to be the saga of a select few, and that we must unite all potential allies, especially heroic figures like you. Once we triumph in the battle against Nikedor, that should dispel Aglaya's doubts. Lord Finon, our guests seem quite weary. Should we have them return to the bath chamber for some rest? My apologies, I got a bit carried away. It's been a long first day for you here on Amphoreus. Be sure to rest well in the bath chamber. I trust that Trian will have returned with news about Castrum Kremnos by the time the two of you are fully recharged. It's still early. Where to now?เล่นมานานมากแบบโอ้ my god เลยอะแล้วเนื้อคือแบบผมอินกับเนื้อเรื่องจนแบบไม่ได้พูดอะไรเลยอะทั้งสตรีมแล้วแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
อนที่ผมจะซื้อของอะไปเลยนะซึ่งมันจะทำให้ไฟล์เสียงมันดูติดเหมือนติดบั๊กหน่อยตกใจโอเคได้มอสเสือมาแล้วEvery shadow on the Yao Qing could be me. Aggie, this campaign is going to turn out fine. Do not harbor doubt, teacher. As the interpreter of the prophecy for the Chrysos heirs, any uncertainty in your words may undermine people's resolve. All right. But it's just you and us here. By the way, Aggie, I was actually wondering, when you were in the vortex earlier with them, were you actually... Certainly not. Phew, that's good to know. Why even bother to ask? If you were truly convinced of my intent to harm them, you would have intervened. You sure don't miss a thing. We are just curious. What is really going through your head, Aggie? Initially, my plan was to use the threat of banishment to test their resolve, and pursuant, I noticed a sense of unease in Castris. She trusted in them, and even reached out to Finan in secret, believing I was unaware. Therefore, I took advantage of the situation and changed the threat from banishment to execution to see if the two could remain firm under the most extreme pressure. Simultaneously, it might also strengthen their bonds with Finan and Castris. Do you have to go to such lengths for the battle against Nikador? That's going to make it a lot tougher for you to gain their trust. That's not important. You and I will eventually step off the stage and leave Amphoreus' fate in the hands of others. นางมันก็ไม่ได้หลาย That's the future you foresee, isn't it? แล้วก็แบบ Yeah. The prophecy of deliverance is nothing if not ambiguous. It urges us to defy the gods, yet refrains from providing a clear glimpse of what lies ahead. Right now, it is people's faith in the prophecy that unites them around the Chrysos heirs. Should a time come when their faith is shaken, all will crumble. Hence, we must be prepared. When our task is to craft the armor for the deliverer, what harm is there if you and I don humble attire? Aggie, have you you keep saying you don't believe in humanity's altruism, but your actions are a counterexample. Perhaps it's because my humanity is distancing itself from me. Another never-ending dawn. How bright is the day, and how long is the night. The golden thread hangs unusually silent today, as if the heavens, earth, and ocean are all holding their breath. Could they be mourning the impending downfall of a titan? Unwinding in a bath sounds appealing now. Would you care to join me? Let's go, Aggie. When have we ever been able to say no in all these hundreds of years?
คือมันได้แต่เมมเนี่ยน่ารักอ่ะ Mommy.ทำไมมึงปกเหมือนเกนชินเลยวะ Have you heard? Seems like all the rooms are full. วาร์ปไปได้ปะวาร์ปได้ Hey, great to see you. Entrusting our fates to two strangers? Is this madness or folly? Maybe both. You should really make more friends, Mighty. Heroes, your attention, please. Trian has returned with news. For the first time in many years, we have dispersed the fog around Castrum Kremnos and verified its location. The awaited moment has finally arrived for the Chrysos heirs. Our path forward is now clear. Vanquish Nikador, the violent Lance of Fury, and bring the core flame of strife back to Akama to fuel the prophesized miracle. This is an arduous mission, and I must heed the voices of all to determine the best candidates for this campaign. Should you harbor any thoughts, this is the moment to bring them forth. I, Finan, of Aedes Elysiae, wish to join the crusade against Nikador. Furthermore, I recommend the two warriors from foreign lands. They have fought alongside me against Nikador's double, and I have full faith in their bravery. I, Mighty from Castrum Kremnos, volunteer to join. Nikador has become corrupted over the years. His pride waning, but his might endures. Victory only lies in assembling a full-fledged army. I'm willing to join as well, to help guide departing souls and ease everyone's burdens. I concur with your opinion. Though his divinity has faded, Nikador remains a formidable adversary. Yet, I cannot jeopardize all of your lives in one single battle. As we speak, the Hand of Shadow remains missing. The Eye of Twilight is still coveting our land, and Circes and Orynyx present significant threats, despite their lack of overt hostility toward humanity. Even with two demigods protecting the Holy City, the risk is too great. Hence, Casterus, you must remain here. Your place is not on the front lines, and the battlefield is best left to the warriors. I understand. As for the two foreign warriors, select one to accompany you, Finan.
She excels in wielding a range of weapons, and her flaming lance has quelled the enemy's advances multiple times. Mighty and I are both better at offense, so from a tactical standpoint, would you be willing to fight alongside us? If you have no objections. Aglaya, the three of us will take on the mission to hunt down the Titan. Midamos, Castrum Kremnos was your home. Your people were once Nikador's followers. Yet, you've chosen to turn to Akima and dedicate yourself to the prophecy. Do you swear, upon Kefali's body, to make this mission of the Chrysos heirs your foremost duty? When Nikador succumbed to madness, they stopped being a god to my people. I will use my wrath as a human to strip that god of their authority. As for the core flame, and that soon-to-be vacant divine, if that is the objects you desire, you can have it. I have no interest in becoming a replacement god. How generous! But I'm not the type to accept charity, so I'll definitely be the one who deals the final blow through Nikador's heart. The party that will embark on the expedition to Castrum Kremnos is decided. Finan from Ides Elysiae, Mighty from Castrum Kremnos, and the distinguished guest from the Outlands. I, Aglaya from Akima, Chrysos heir and the demigod who bears Nestia's divine authority, hereby bless your journey ahead. Trian will open the gate that will lead you to Castrum Kremnos. May the golden thread guide you on your journey, and... ต้องเปลี่ยนอ่ะ ผมต้องเปลี่ยน ไม่รู้อะลองดูไหม Blow, wind, blow! All the way to Castrum Kremnos! Woohoo! Snowy, Dee, let's fly together! All the way across! We don't have wings on our backs, Trian. Can you open a gate? Oh, a gate! Oh, boring. Alright, let's open a gate! Century Gate! Woo! It's true, Trian is very playful, but she's the best gatekeeper in Amphoreus. Her Century Gate never fails. Instead of worrying about gates, why don't you take the time to think about how the three of us are supposed to fend off an entire... That's not like you at all, Mighty. Don't tell me you're scared. Alright, Century Gate! It's Snowy, Dee, and Newbie. Slay! Slay! Stand still and listen up. We, Treeby, Trian, and Trinin from Yanisopolis, messengers of the Chrysos heirs and the demigods who bear Yanis's divine authority, give unto you our blessings. May fate show you benevolence and seal away all paths that lead to dead ends, and throw open all gates that lead to victory. มา It's quieter than I expected. It's corrupted, but still familiar. This is Castrum Kremna. Times really have changed. Even Nikador's own lands are on the verge of collapse. I haven't seen any sign of Titankin. If even half of Castrum Kremnos' old might remains, it would mean that Aglaya sent us to our deaths. This is the outer city corridor. It used to be heavily guarded by soldiers. Even with the two of us working together, we wouldn't have made it past 30 steps. Think whatever you want. Yeah, Kremnos used to be the place every warrior longed for. Kind of a shame you didn't live in that era full of strong warriors, eh, Mighty? Are you scared? It's still... No, I'm just thinking about the warriors who also braved this very corridor in the past.
They all ventured towards the city of the Lance of Fury, all just to set their names in gold. The fortress may be in ruins now, but what we're about to do is no different from what they were striving for back then. Let's go. We'll take back the core flame of strife. Those are the only two paths to glory we can choose from. How does it feel to be home again after so long? Not here. I lived in the inner city. Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. Fight as one. In lunar flame. Blade of moonlight. Do not concern yourself with the outcome. There. Once we pass through that gate, we'll be in the Acropolis. We'll finally see some soldiers roaming about. They're minions who succumbed to depravity. Smashing them to pieces would be the greatest mercy. It seems enemies aren't the— Sorry to disappoint, but the outer city was built by convicts. No wonder it's so fragile. Maybe these people— Doesn't matter. Except now, it's stopping the people trying to kill Nikador. Oh, Tribi taught— I have to say that the ability to perform miracles is innate. But since you volunteered— Amazing! You do have the touch. And it's broken again. I guess even a Titan's power isn't enough to stabilize this bridge. Just like the soul of a criminal. Fragile. These trifles are of no use to me.สตรีมมานานขนาดไหนแล้ว4 ชั่วโมงแล้วมาวันนี้ผมพอกันก็แล้วกันเฮ้ยแชทผมไม่อัปเดตเหรอโอ้ยเนาะเดี๋ยวค่อยพาร์ท 2ก็แล้วกันมันแบบกูเพิ่งรู้ตัวว่าแชทกูไม่ได้อัปเดตในโทรศัพท์โอ้ยเนาะเอา